זעמיר. און די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא דף ג', און אונז האבן נעכטן געלערנט די משנה, משנה פון השותפין, השותפין שרצו לעשות מחיצה בחצר, בונין את הכותל, און די משנה האט אויסגערעכנט וויאזוי מען דארף פונקטליך די צורה פון די כותל, און יעצט איז מען ממשיך צו לערנען די גמרא די לישנא אחרינא, די ערשטע לשון וואס האבן געהאט האט מסביר געווען די משנה. לכאורה די פשוט'ע פשט אין די משנה, אז השותפין שרצו לעשות מחיצה, פשט איז אז זיי ווילן מאכן א וואנט, זיי ווילן מאכן א וואנט, זיי צוקומען צו הסכמה צו מאכן א וואנט, איז איז שוין דא הלכה וויאזוי די וואנט דארף אויסזען פונקטליך, על כל פנים איז דאס איז די דין פון השותפין שרצו לעשות מחיצה לויט די ערשטע לשון, לויט דעם האט די גמרא מדייק געווען אז פון דעם וואס מען זעט אז נאר אויב ס'איז דא הסכמה צו בויען א וואנט דעמאלטס דארף מען בויען א וואנט, אבער אן דעם אפילו בעצם ווען ס'איז דא היזק ראיה איז נאך אלץ קען איך נישט גיין פאדערן און מחייב זיין צו בויען א וואנט, זעט מען פון דעם אז היזק ראיה לא שמיה היזק, אזוי האט די גמרא מדייק געווען. דאס איז געווען די ערשטע מהלך, די ערשטע לשון, די ערשטע לשון האט געהאלטן אז היזק ראיה לא שמיה היזק. די צווייטע לשון האבן מיר שוין אביסל געזען ווייל די גמרא בשעת די גמרא האט געברענגט די ערשטע לשון האט די גמרא געקוועשענט די ערשטע לשון, די גמרא האט געפרעגט אז לכאורה לכאורה מהיכי תיתי אז מחיצה מיינט א וואנט, אפשר מיינט מחיצה צו צוטיילן, אזוי די גמרא ברענגט די פסוק ביי די שלל פון מדין ותהי מחצית העדה, איז און ממילא האט די גמרא געטענה'ט אויב אזוי איז ניין אז די עצם זאך אז מ'האט הסכמה אז מ'וויל זיך צוטיילן איז ממילא איז דעמאלטס איז שוין דא דעמאלטס אפילו מ'האט נישט געהאט קיין הסכמה אויף בויען א וואנט ביסטו מחיוב צו בויען א וואנט ווייל היזק ראיה שמיה היזק האט די גמרא דארט אריינגעגאנגען און מעמיד געווען די ערשטע לשון וואס די ערשטע לשון האלט נישט אזוי די ערשטע לשון האלט אז היזק ראיה לא שמיה היזק און די פשט פון מחיצה מיינט א גדר דאס איז געווען די ערשטע לשון. יעצט גייט די גמרא דיסקאסן די צווייטע לשון וואס אזוי נעמען די ראשונים נעמען אן אז דאס איז הלכה למעשה, די צווייטע לשון וואס גייט צו אז ניין אז היזק ראיה שמיה היזק, וואס בעצם האבן געשמועסט אן אריינגיין נאכאמאל צו טיף, אז בעצם איז האבן געשמועסט צוויי נקודות וואס איך וויל ביידע פון זיי וויל איך נישט אריינגיין יעצט נאכאמאל ביידע וויל איך נאר געדענקען מען זאל געדענקען די צוויי נקודות. נקודה א' האבן געשמועסט. אז די יסוד השאלה בעצם צו היזק ראיה שמיה היזק צו לא שמיה היזק, באמת די יסוד השאלה איז בעצם אז ס'איז דא צוויי צוגאנגס וויאזוי צו וויאזוי ס'איז דא צוויי וועגן צוויי צוגאנג וויאזוי צוצוגיין צו די מושג פון שכינות, מושג פון צוויי מענטשן וואס וואוינען צוזאמען, מושג פון שכינות, די מושג פון שותפות, און די אמת איז אז. אז אז ס'דא צוויי וועגן צוצוגיין, ווייל דא דא א ענין וואס איז א מורכב'דיגע ענין, ס'דא אביסל א פראבלעמאטישע ענין, מצד אחד, מצד אחד איז דא די מענטש די מענטש פרייוועסי, די מענטש פרטיות וואס די מענטש האט, און די מענטש'ס זכות הקנין, און מצד שני איז דא די מענטש'ס חיבור וואס די מענטש האט מיט זיין, מיט די רילעישאנשיפ וואס די מענטש האט מיט די זולת, מיט איינער חוץ פון אים, וואס וואס מצד די איידיעל קען עס אמאל אביסל. אביסל נוגע זיין, ס'קען אביסל בייסן אביסל אויף די זכות הקנין, ווייל איך גיי דיך רעסטריקטן וואס דו בעצם האסט, ווייל דו ביסט א עושה בתוך שלו, און די זאך וויאזוי וויאזוי צו זיין מאוזן, צו זיין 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 בעלענס צווישן די צוויי זאכן איז זייער א טין ליין, און בעצם ס'זעט אבער אויס ס'איז דא צוויי לשונות אין די גמרא, אבער בעצם מ'האט שוין נעכטן געזען, די גמרא האט שוין מעמיד געווען נאך זיבן קשיות, זעקס קשיות פון די פון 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 משניות און אדער ברייתות, און איין קשיא פון די ווערטער פון אן אמורא, אויף די מאן דאמר וואס האלט היזק ראיה לא שמיה היזק, די גמרא צוקומט כל מיני אופנים ווי די מאן דאמר איז אויך מסכים אז היזק ראיה שמיה היזק, און סיי למשל אויב מ'האט שוין אויב מ'האט זיך שוין מתחייב געווען צו מאכן א וואנט, למשל לויט די מהלך וואס חתם סופר שטעלט זיך אוועק, מ'קען מוז נישט גיין אזוי ווייט, און מ'קען לערנען סתם ס'דא אן התחייבות, אבער חתם סופר שטעלט אוועק, איינמאל ענק האבן זיך שוין מחייב געווען די פשט איז, דא ווערט שוין צוריק אויפגעוועקט דעם היזק ראיה, ס'איז בעצם דא א היזק ראיה, נאר נארמאל האלט ער אז די בעלענס אויף די זכות הקנין מיינע וועגט וועגט מער איבער די חלק אז איך ווער נפגע אין מיין פרייוועסי, אבער אבער ווען ווען די אליין ענק אליינס זענען שוין צוגעקומען צו די הסכמה, איז כאילו האט מען דא אזוי ווי אויפגעוועקט די די זאך, ס'נישט פשט אז ער האלט נישט בעצם פון היזק ראיה, אזוי זעט מען שפעטער פון די אלע זאכן, די גמרא זאגט בית און ביי גינה. די גמרא זאגט, די גמרא איז בעצם מקרב זייער שטארק די לשון וואס האלט היזק ראיה לא שמיה היזק איז בעצם איז זייער נואנסד, ס'איז נאר אין געוויסע פעלער, די חילוק איז נאר אז די מאן דאמר וואס האלט היזק ראיה שמיה היזק האלט עס אויף מער פעלער, איז עס מער מרחיב די דין פון היזק ראיה, אבער די פוינט איז די נקודה אז דא דא א בעלענס צווישן די זכות הקנין און די אונערשיפ וואס חזל זענען אייביג זייער מגין אויף די נקודה, אבער מצד שני איז דא א אנדערע וועליו פון די פון. יא, אן אנדערע וועליו פון לעבן צוזאמען, פון וואוינען צוזאמען, איז די נקודה. איז דאס וואס שטייט דא אויפן וואגשאל, דאס וואס שטייט דא אויפן וואגשאל, יעצט איך, און און נאכאמאל, עס זענען דא צוויי צוגאנג צוצוגיין צו דעם, איין צוגאנג איז צוצוגיין אויף וואס אז היזק ראיה לא שמה היזק, און די פשט איז די וועג גייט צו אז ער זעט אין שכינות, בעצם זעט ער די ענין פון שכינות אין א געוויסע מין וועג פון קוקען, ווי ס'איז דא צוויי יחידים נפרדים, וואס ס'איז דא א געוויסע אחריות וואס איז דא א קאמאן זאך צווישן זיי ביידע, א געוויסע סארט זאך, אז זיי זאלן נישט מזיק זיין איינער דעם צווייטן, זאלן נישט מזיק זיין איינער דעם צווייטן, אבער בעצם איז דא דא צוויי עקסטערע מענטשן וואס וואוינען, און מצד די בליק איז אזוי ווי זאגט מען, אקעי, היזק ראיה לא שמה היזק, זענען בעצם צוויי יחידים, איך וואוין אין מיינס, דו וואוינסט אין דיינס, דו קענסט נישט קומען מיט מיר, בסדר, גיי ממש מזיק זיין אזוי ביי כלאים און חציצת הכרם, דאס קען מען נישט, אבער סתם היזק ראיה איז נאכנישט גענוג צו הייסן א היזק. מצד שני די אנדערע בליק צו קוקן אויף שכינות, און די וועג צו קוקן אויף שכינות לויט דעם איז, אז שכינות איז בעצם איין קאלעקטיוו, איין קאלעקטיוו פון צוויי מענטשן וואס וואוינען צוזאמען, זיי וואוינען צוזאמען, וואס במילא קומט אויס יעדער איינער איז מחויב צו האבן דא א שכינות טובה, א גוטע שכינות צוזאמען, יא, און יעדער יחיד איז מחויב אלס זיין א חלק פונעם כלל, דאס האבן מיר געשמועסט, דאס זעט מען פון מחצית העדה, יא, וואס מחצית העדה, אפילו די וואס גייען נישט ארויס אין די ארמעי, אבער די וואס גייען אין די ארמעי זענען אזוי ווי רעפרעזענטירן דעם גאנצן פאלק, זענען דעם כלל, דער פרט בתוך הכלל, און דאס איז די, און ממילא לויט דעם ביסטו מחויב זיך צו זארגן פאר יענעם, אפילו זאכן וואס ווערן נישט מוגדר אין הלכות נזק ווי נזק, וועלן דא יא ווערן מוגדר. יעצט פונקטליך אין די, איז דאס בעצם די צוויי יסודות וואס איז אייביג דא, און אמת איז אז א מענטש קען טראכטן אייביג ביי א סוגיא אין ש"ס, און איינע פון די וויכטיגסטע זאכן איז ווען מען לערנט גמרא איז צו טראכטן, אקעי וואס זאגט עס פאר מיך? למעשה וואס זאגט די גמרא פאר מיך? בסדר, דאס איז 2000 יאר צוריק האט מען זיך געדינגען אויף דעם, אבער וואס איז די מעסעדזש פאר מיך? די מעסעדזש וואס איך זאג שטייט אין די גמרא איז, אז די מעסעדזש אין די גמרא איז, די א מענטש דארף אייביג טראכטן ווי אין זיין לעבן האט ער די דילעמע, די דילעמע between מצד אחד האט ער זיין ownership, און מצד שני די אנדערע דילעמע וואס ער האט איז אז א גוטע שכינות, שכינות ווי מען לעבט צוזאמען, נישט ווי מען לעבט עקסטער און מען זאל זיך נישט מזיק זיין, ווען מען לעבט צוזאמען, א מענטש האט עס כסדר אין זיין לעבן, א מענטש, ווען מען לערנט די סוגיא זעט מען אז מען דארף זיך, מען דארף וויסן אז ס'איז זייער א א thin line ווי מען cross ט, צו זיין באמצע, צו זיין, מצד אחד זאגט מען נישט פאר א מענטש ניין, דארפסט נאר טראכטן פאר יענעם, ניין, דו האסט, דו האסט אויך ownership, דו האסט דאס, מצד שני זאגט מען דארפסט יא האבן א שכינות טובה. יעצט האבן מיר ממש געווען די מושג די מאדעל פון אחווה, יא הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, דעם האב איך געוואלט ארויסברענגען די נקודה, but די point איז עס איז א א די די נקודה איז א נקודה וואס בעצם א מענטש באגעגנט זייער אסאך מאל אין לעבן, באגעגנט מען די נקודה פון די צוויי זאכן. יעצט, אזוי האב איך שוין אסאך מאל געזאגט אז רוב מאל ווען ס'איז דא א אמת'דיגע מחלוקת פון א מחלוקת פון אחרונים אדער מחלוקת פון ראשונים אויף א געוויסע נושא, איז אויב ס'איז א ריכטיגע נקודה איז בדרך כלל אין חדש תחת השמש. די צוויי צדדים שוין דא זייט ווען די זייט ווען די הלכה איז געזאגט געווארן, זייט ווען די ווען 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 די תנאים ווען די ווען די תנאים האבן זיך שוין געדינגען איז שוין דעמאלטס איז שוין דעמאלטס בעצם געווען דא די צוויי יסודות. פארשטייט זיך פונקטליך די וועריאציעס וויאזוי מ'זאגט עס ווערט משתנה ווייל נאר ווייל ווי שפעטער מ'איז אלץ מער מחויב צו הלכה וואס איז פריערדיגע איז מילא איז ווייטער אבער בלייבט אייביג די צוויי צדדים אין די base נאר וואס דען צו צולייגן אקעי דארף זיין א תנאי דארף זיין א דאס אבער דאס איז די יסוד הדברים דאס וויל איך ארויסברענגען די צוויי צדדים וואס איך זאג לפי עניות דעתי דאס איז די יסוד פון די צוויי מהלכים אין די גמרא שפעטער אין די ראשונים אפילו מען פסק'נט היזק ראיה שמה היזק דא מחלוקת ראשונים ס'דא ראשונים וואס האלטן אקעי ס'האט א הלכות מזיק מילא לייגן זיי אריין די סוגיא פון מזיק הגם ס'איז נישט ממש קיין מזיק, א מזיק דארף באצאלן, דארף נישט באצאלן, דארף מען נישט שטעלן א וואנט, אבער ס'איז אזא סארט מין מזיק אזוי ווי גרמא, וואס גרמא, גרמא איז אסור, איך קען דיך מחייב זיין, נעם אוועק דיין לייטער, מאך מיר נישט קיין גרמא, יא? ס'איז א, זיי האבן זיך אריינגעלייגט אין מזיק, אויב ס'איז מזיק דארף מען אריינגיין צו מ'קען מוחל זיין, צו מ'קען נישט מוחל זיין, אנדערע האבן געלערנט ניין, אז ס'גייט נישט אריין אין מזיק, אפילו מאן דאמר היזק ראיה שמה היזק מיינט מען צו זאגן אנטי צו דער וואס האלט לאו שמה היזק, אז ער האלט ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'קען בכלל זיך טענה'ן אז דאס טוט עפעס צו מיר, אבער אוודאי איז נישט פשט איז וואס אז ס'איז טאקע א היזק, נאר וואס דען ס'גייט אריין אין הלכות שכנים, הלכות שכנים, וואס איז געשמועסט די נקודה וויאזוי צו לעבן גוט מיט יענעם. זאג איך ווייטער דא זעט מען, דא זעט מען אפילו מאן דאמר שמה היזק זעט מען דא אזעלכע וואס ווילן לייגן די דגוש, די עיקר איז איך וואוין פאר מיך אויף פאר מיך, זיי מיך נישט מזיק, דא וואס לייגן די דגוש איז מער, ניין, אונז וואוינען מיר צוזאמען, מ'דארף וויסן וויאזוי מ'וואוינט צוזאמען. זאג איך, די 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 base פון די צוויי צדדים וואס איז מזיק און בעצם איז מחלוקת איז שמה היזק לא שמה היזק, קען אפילו ווערן געקלערט אין למאן דאמר שמה היזק, יא? אזוי קען זיין יעדע זאך, אבער מ'זאל געדענקען דאס זענען בעצם, דאס איז בעצם די צוויי צדדים. יעצט נאך איין נקודה וואס איך וויל צולייגן, וואס איך האב שוין גערעדט כמה פעמים, איך וויל עס ארויסברענגען נאכאמאל מיט א מער מיט א קלארקייט, אז אז אונז האבן שוין גערעדט, די סוגיות זענען שווער, זענען אינטערעסאנטע סוגיות, וואס מ'האט שוין נעכטן געזען, די ראשונים שטעלן זיך שוין, מ'וויל זוכן ווי ווייסט מען מחיצה מיינט גידער, אדער מחיצה מיינט אדער מחיצה מיינט א וואנט, אדער מחיצה מיינט זיך צוטיילן, איז ברענגט מען ממרחק תביא לחמה בעצם, און מ'קען מען ברענגען אין בבא בתרא אליינס זעט מען קלאר זאגט די רמב"ן אז מחיצה מיינט א וואנט, און אין פילם משניות און מ'דארף לויפן צו כלאים, די רמב"ן איז שוין בעצם עומד אויף דעם, און בכלל די. בכלל די גמרא איז זייער אינטערעסאנט אז זאגן א מחצה און מחיצה איז בעצם צוויי אנדערע שרשים, דאס איז ח' צדיק ה', דאס איז ח' צדיק צדיק, יא, איז די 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 זאך פון גיין גיין כאילו זאגן א פשט אין די משנה וואס מחיצה מיינט, ס'האט מען מציע געווען, קען זיין די משנה איז געשטאנען מ' ח' צדיק ה', שאלה אויף ווי מ'ליינט עס, יא, באט די פוינט איז אז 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 די רמב"ן און די ראשונים זענען שוין עומד אויף די שוועריגקייט דא אין די סוגיא. און זיי קומען פונקט צו פארענטפערן, מען זאגט נקודתית יעדע פלאץ, אקעי דא דארף מען ענטפערן אזוי, דא דארף מען ענטפערן אזוי. אבער אונז האבן גערעדט אז ס'דא א נייע מהלך בעצם, מ'קען זאגן ממש א נייע מהלך, די לעצטע צען פופצן יאר, איז דא א נייע מהלך וואס איז וואס איז וואס איז שטארק דעוועלאפט שוין היינט, מען זאגט אין א געוויסן וועג אין שטארקע גראונדס זאגט אזוי ווי היינט, באט ס'איז בעצם א נייע זאך פון די לעצטע צוואנציג יאר בערך, צען פופצן יאר, וואס דאס איז די מהלך וואס די מהלך פון פתיחות, מהלך פון פתיחות טענה'ט, אז אז בעצם יעדע מסכתא, די ערשטע פאר בלעטער פון די מסכתא, זענען בעצם א פתיחה צו די מסכתא, וואס א פתיחה איז די פשט איז וואס וויל דיך געבן די רעיון פון די מסכתא, און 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 ס'דא פלעצער וואס די ראשונים אליינס זאגן עס קלאר, אנפאנג קידושין און אנדערע פלעצער אז דאס איז קומט די חלק פון די סוגיות קומט פון די רבנן סבראי, און ס'קומט טאקע נישט פון די גמרא. אבער מיין נקודה איז נישט פון וועם ס'קומט, קודם די נקודה איז, ס'איז א נייע זאך, ס'איז א אנדערע זאך, ס'איז א פתיחה, ס'איז בעצם א אריינפיר צו א מסכתא, אזוי ווי ס'איז דא פתיחתות צו די מדרשים, פתיחתות צו איכה, פתיחתות צו אזעלכע זאכן, איז דא א פתיחה צו דעם, יא. און און יעצט, יעצט, אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט אז די מידיום איז די מעסעדזש, אייביג איז דא, ס'איז נישט די, נישט אייביג איז די תוכן, מ'דארף אויך וויסן וויאזוי מ', וויאזוי, וויאזוי מ', וויאזוי מ', מ'דארף וויסן וויאזוי צו לערנען ווערטער, ס'איז דא ווערטער וואס זענען ווערטער פון הלכה, ס'דא ווערטער זענען ווערטער פון אגדה, ס'איז אויך דא ווערטער זענען ווערטער פון א פתיחה, מ'דארף קענען הלכות פתיחה, וויאזוי וויאזוי מ'לערנט א פתיחה, פתיחה האט א געוויסע סארט מין וועג, א איידעלע מין וועג, וואס וויל דיך בעצם אריינברענגען די גאנצע מסכתא, בדרך כלל וועט איר זען אז אין פתיחות איז ווען מען פרעגט קשיות פרעגט מען קשיות פון כל מיני משניות אין די גאנצע מסכתא, בעצם דאס האט מען געטון יעצט אין די נעכטיגע בלאט און היינט אויכעט, וואס בעצם פרעגן זיי קשיות, זיי ווילן נישט בלייבן דא אין די ערשטע משנה, זיי בלייבן, בעצם רעכענען זיי אויס אלע משניות פון די גאנצע פרק על כל פנים, יא, מען פרעגט ווי שטימט היזק ראיה, מען כאפט נאר דווקא א סאבדזשעקט וואס זאל מען קענען אנרירן ווי מער, יא, כדי צו קענען מער ארויסגעבן די רעיונות וואס איז דא אין די מסכתא און בפרט אין די פרק, ווייל די ערשטע פרק בדרך כלל איז די פתיחה פאר די אנדערע פרקים, יא, סאו ס'איז בעצם די פתיחה פאר די ערשטע פרק, נישט קלאר, די פתיחה פאר די ערשטע פרק בעצם וויל ארויסברענגען די רעיונות וואס געפינט זיך אין די בלאט. און דאס איז א זאג באמת א תחום וואס יעצט חלק פון הלכות פתיחה, וויאזוי לערנט מען פתיחה איז א גרויסע שאלה, מען קען רעדן אויף דעם עקסטער וויאזוי מען לערנט א פתיחה, סאו איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, אבער דאס האט זיך זיך שטארק נתפתח געווארן די נקודה נאכן זעהן א געוויסע נקודה וואס מען האט פארזעהן, וואס אלע האבן פארזעהן בעצם, ביז צען פופצן יאר צוריק נישט געווען אזא זאך, וואס האט זיך אנגעהויבן בעצם פון די משניות, מען האט אנגעהויבן צו מאכן ניתוח ספרותי, ס'מיינט ליטערטשור אנאליסיס אויף די משנה, נישט אזוי ווייט וואס די הבנה פון די תוכן פון די משנה, נאר זעהן אז די משנה איז די איז די די עצם ווערטער, אזוי ווי אין די תורה איז היינט דא אזא תחום, איז דא אזעלכע זענען זייער שטארק אין דעם, למשל רבי אורי און אנדערע וואס גייען, זיי זעהן די לשונות וואס די פסוק נוצט אין די פלאץ און די פלאץ און אנדערע פלעצער, איז דאס גיבט זיי א נייע הבנה צו פארשטיין, איז ווער ס'איז איז אברהם וואלפיש און אנדערע זיי זענען די ערשטע אנגעהויבן מיט די משנה, און זיי האבן געוויזן ווי די משנה, אסאך מאל, מען קען זאגן אקעי ס'איז שיינע תורות און זאכן, באט אסאך מאל, איך געדענק איך האב אמאל געהערט א שיעור פון איינער, געגעבן א שיעור אויף דעם, איינער האט געזאגט, ער האט פארגעלערנט די משנה, האט ער געזאגט, בסדר, עטס ווילסט עטס ווילסט אלע בלייבן די אלע זאכן זענען במקרה? ס'איז גאנץ שווער צו זאגן אז אלע זאכן במקרה, אסאך מאל איז אזוי שטארק, אזוי אבוויעס, מען קען קלאר זען אז דא דא, נישט נאר פון די תוכן, דא די לענגווידזש וואס מען נוצט, און מען וויל אסאסיעטן מיט אנדערע פלעצער, מען האט א מורא'דיגע מינינג. שפעטער איז נאכדעם נתפתח געווארן היינט, און איז דא אפאר זענען זייער שטארק אין דעם, איז איז וויאזוי צו מנתח זיין די זעלבע זאך גמרות, און בפרט פתיחות, אז פתיחות ווען מען נוצט, מען פרעגט א קשיא אין א געוויסע פלאץ, וואס די קשיא איז געווען, פארוואס ברענגט מען פון דארט, מען קען דאך ברענגען פון אנדערע פלעצער, ניין, ווייל מען ברענגט פון דארט ווייל מען וויל עכט א געוויסע רעיון וואס דעמאנסטרעיט א געוויסע רעיון, אזוי ווי נעכטן געזאגט, מצד אחד ברענגט מען פון כלאים, כלאים איז מער שכנות, די עיקר איז די גיי נישט זיין מזיק פאר מיך, ס'נישט קיין שכנות אז מ'לעבט צוזאמען, נאך איז דא שכנות וואס מ'ברענגט אראפ פון מדין וואס דארט איז די נקודה פארקערט, נקודה איז אז אונז זענען צוזאמען עד כדי כך אז איך קען אפילו דו גייסט אין מלחמה ווייל די אנדערע וואס גייט נישט איז אויך פארט פון דעם, ווייל די וואס איך גיי בין איך בעצם אלס א פרט אלס א חלק פון א כלל, און ס'איז צוויי מאדעלן, סאו בעיקר צו זאגן איז איך קען נישט איך האב נישט די צייט איבערצוגיין יעדע נקודה אין די גמרא ביז ס'ענדיגט זיך די פתיחה אין די נעקסטע פאר בלאט בעצם. יא, אבער בעצם וואס מתן לחכם ויחכם עוד אז מ'קען אז באמת איז דא וואס צו רעדן, אסאך מאל איז עס ממש, קענסט זאגן, אקעי, קענסט זאגן ס'איז דרוש, קודם כל דרוש איז נישט קיין שלעכטע זאך אויך, חזל דרש'נען א גאנצן צייט, באט חוץ פון דעם אז ס'איז דרוש. אבער ס'קען אמאל זיין, אסאך מאל איז ממש קרוב לאמת, ס'איז ממש שווער, ס'איז נישט צו גלייבן פארוואס פונקט האבן זיי בוחר געווען די סאבזשעקט דא דווקא עוסק צו זיין, אסאך מאל ווען מען פארטיפט זיך, פארשטייט זיך די נקודה זיך פארטיפן דא איז און דא איז א נייע פלאץ, אזוי אין א געוויסע וועג ראשונים זענען נישט עוסק אין דעם, און די אחרונים אויך נישט, ס'איז א נייע פלאץ וואס מ'קען מער האבן א שטיקל התחדשות אין לימוד התורה, דארף א גאנצע טאג האבן כל יום ויום יהיו בעיניך כחדשים, ר' ווי הייסט ער נאך? רב אלטער, נישט נטע, רב אלטער האט מיר נעכטן, האט מיר נעכטן געשיקט א חתם סופר, איך האב מורא'דיג, איך האב מיך אסאך געקאכט אין חתם סופר היינט, די נקודה פון אז די ביכורים זאגט ער, די סופר זאגט אז די פשוטו של מקרא, טאקע די ביקורת המקרא זאגן אזוי, אז די פשוטו של מקרא, אז די גאנצע מצוה פון ביכורים איז בעצם, די ערשטע מאל קומט אריין קיין ארץ ישראל, ברענגט מען ביכורים, באתי אז זיי זענען געקומען און אנגעקומען ארץ ישראל. אבער חזל זאגן אז מ'האט מקבל געווען ניין אז יעדעס יאר, און חתם סופר זאגט אז די עומק דערפון איז בעצם א צדיק ווי מער ער איז זיך מתעמק יעדעס מאל זעט ער נייעס, ער זעט א נייע זאך, איז בעצם יעדעס יאר איז כל יום ויום יהיו בעיניך כחדשים, איז בעצם ווי די קאצקער רבי זאגט, קאצקער רבי זאגט תורת השם תמימה משיבת נפש זאגט די קאצקער רבי אז קיינער האט נאכנישט אנגערירט די תורה, און איך האלט ס'ליגט אין דעם א מורא'דיגע וואס? יא זאגט דאך פון קאצקער רבי, אבער איך מיין אז די איך מיין אז די עמקות אין דעם איז מורא'דיג, פארוואס? ווייל. פשט איז וואס מיינט תמימה? תמימה מיינט innocent, תמימות איז תמימות'דיג, אין א געוויסע וועג איינמאל מען touch ט א זאך יא איז עס שוין נישט תמימות'דיג יא ווייסט דאך אזוי גייט זיך עס יא ווען ס'איז נאך ווען אבער דא זאגט מען די תורה איז בלייבט נאך אלץ אייביג innocent, מען קען א מענטש ווי מער א מענטש וואקסט און ער קומט צו און ער זעט נייע זאכן אין די תורה איז ממש מען זעט נייע מהלכים און נייע זאכן יא דאס איז די תורה וואס איז א תורת חיים יא, so איך זאג אז די נקודה קען מען זיך אסאך מתבונן זיין מען לערנט די סוגיא, איך קען נישט גיין אויף יעדע זאך, מיר זען וויפיל מיר קענען רעדן אנקומען צו דעם, אבער. כ'וועל עס נוצן באלד צו קענען פארענטפערן געוויסע קשיות אן אריינגיין אין מסביר וויאזוי מען פארענטפערט עס, נאר צו כאפן אז דא איז א סוג דיבור אחר, ס'איז א אנדערע מין רעד. טאמער ס'איז די typical מין רעד פון גמרא איז דא קשיות, זייער שטארקע קשיות. טאמער מ'פארשטייט אבער דא איז א אנדערע מין שפראך, דא איז א פתיחה'דיגע מין שפראך, וועט מען פארשטיין געוויסע זאכן וואס אין די גמרא לערנט זיך אנדערש. Okay, דא די הייליגע גמרא, לישנא אחרינא. איז די גמרא די צווייטע לשון, וואס בעצם מ'האט שוין דערמאנט פריער, איז סברוה די בני יהושע האבן געהאלטען מאי מחיצה, וואס מיינט מחיצה? פלוגתא, ער מיינט זיך צו טיילן, יא? וואס הייסט אזוי מ'זעט אז די לשון פון פון מחיצה און די לשון פון מ'נוצט די לשון פון מחיצה פאר צו טיילן, דכתיב שטייט אין פסוק ותהי מחצית העדה, דארט רעדט מען אז די חלוקת השלל, על כל פנים איז די כוונה פון די משנה לויט דעם איז אז שותפים וואס ווילן שותפים שרצו לעשות מחיצה מיינט שותפים וואס ווילן זיך צוטיילן, זיי ווילן ענדיגן זייער שותפות, זיי זענען ביז יעצט געווען שותפים ממש, זיי האבן ממש געטון אלעס צוזאמען אין די חצר, און יעצט ווילן זיי צו מאכן א חלוקה, איז קענען זיי יעצט באצווינגען איינער דעם צווייטן צו מאכן די וואנט אינמיטן, און לויט דעם איז די גמרא מדייק, כיוון דרצו, אז איינמאל זיי ווילן נאר צוטיילן זיך די חצר צווישן זיי, באלד וועט מען זען ווען מען רעדט דא, פארוואס דארף זיין רצו, וואס דארף איך האבן ביידעס רצון, לכאורה. יעדער מענטש האט אליינס א זכות צו זאגן איך וויל זיך צוטיילן פון יענעם, באלד וועט מען זען פארוואס מ'דארף דא קומען רצו, מ'רעדט א געוויסע היכי תמצא מסוימת, אבער על כל פנים די point איז אז וויבאלד ס'רצו, וויבאלד זיי האבן זיך געוואלט צוטיילן, איז ממילא שטייט בונה את הכותל בעל כרחו, אפילו ס'איז נישט געווען קיין הסכמה צו בויען א וואנט, אנדערש ווי די ערשטע מהלך וואס האט געלערנט אז די הסכמה איז אויף די וואנט, ווייל אן דעם קען מען נישט באצווינגען ווייל היזק ראיה לא שמיה היזק, אלמא זעט מען אז דער מאן דאמר האלט אז היזק ראיה שמיה היזק, אז היזק ראיה הייסט יא הייסט יא היזק, הייסט יא היזק. זאגט די גמרא. ממילא דאס איז דער פשט, דער פשט גייט אז היזק ראיה שמיה היזק, אזוי ווי מ'האט געשמועסט איז דא דער מורא'דיגער חידוש, די right of privacy, דאס איז בעצם די געדאנק די right of privacy וואס איז היינט איז זייער שטארק מתפתח געווארן לערנען זאך, אבער דאס דעמאלטס צו זאגן אזא ווארט איז א מורא'דיגער חידוש, און דאס איז בעצם די עומק די גמרא זאגט וואס דער רשב"א connect די גמרא אין דף ס', וואס בלעם בלעם באוואונדערט אז פתחים של כלל ישראל איז איז אינו מכוון זה כנגד זה, די רעכט פון privacy, די רעכט פון די מענטש איז האט א אייגענע קודש קדשים, יעדער מענטש האט א אייגענע קודש קדשים וואס דארט קומט נישט א צווייטער אריין, א צווייטער קומט נישט אריין, און לויט דעם קומט אויס אין א געוויסן וועג טיפערהייט, קומט אויס די וואנט איז נישט קיין וואנט וואס ווייזט אויף א חיץ המבדיל, פארקערט די וואנט ווייזט נישט אויף א חיץ המבדיל אזוי ביי כלאים, ס'קומט צו א חיץ המבדיל, די וואנט האט א אנדערע משמעות, די וואנט קען איך זאגן איז א געוויסע statue אויף שכנות טובה וואס איז דא צווישן צוויי מענטשן, קוק וואס איז שכנות טובה איז דא אז יעדער איינער respect יענעמ'ס privacy, ס'איז א אנדערע וואנט, ס'איז דא א וואנט אמאל א וואנט וואס קומט צו צוטיילן, יא א וואנט וואס קומט זאגן. אומר לו גדור, ער לאזט נישט די, לאזט נישט אריין. נאך דא א וואנט וואס פארקערט, דאס ווייזט די unity, עס איז אזא שטארקע unity, אז די וואנט איז א געוויסע סארט מין זאך, און א געוויסע סארט זאך, דאס וויל איך אריינווארפן, און פארשטיין, טאמער מען פארשטייט אז די וואנט קוקט מען אן, אז די וואנט איז נישט plain אוועקצונעמען היזק ראיה, די וואנט represent א symbol, דא וואוינען צוויי מענטשן, יא, דא וואוינען צוויי מענטשן וואס האבן א גוטע שכנות, וועט מען פארשטיין וואס די גמרא קאכט זיך אזוי אין די וואנט. וויאזוי די וואנט דארף ווערן געבויט. ס'איז א statue, ס'איז נישט סתם א וואנט, יא, ס'איז א statue וואס מ'דן, יא, ווען די מ'דן איז וויאזוי ווערט די וואנט געבויט. ס'איז דא א, ס'איז דא א saying, א אמעריקאנער saying, ס'הייסט, good fences makes good neighbors, יא, און דאס איז בעצם די געדאנק דא, good fences מאכט מאכט good neighbors. ס'איז דא בעצם, איך קען נישט קיין צייט יעצט איבערצוגיין, אבער ס'איז דא פון עפעס א, פון עפעס א, ס'איז דא פון עפעס א, ווי הייסט עס נאך, כ'האב עס דא אראפגעשריבן ביי מיר. ווער ס'האט צייט זאל נאכקוקן מענדינג וואל ביי ראבערט פירסט, קוקט עס נאך וועט איר זען ביוטיפול ביוטיפול ניגון אויף די נקודה פון גוד פענס מעיקס גוד שכנים, און ער מסביר לכאורה איז פארקערט, מיינט אז מאכסט א גוד פענס נישט קיין גוט שכנים, ס'איז נישט ריכטיג, ווייל גוטע שכנים איז ווען רעספעקט יענעמ'ס פרייוועסי אויכעט, יענעמ'ס יענעמ'ס זאכן, יענעמ'ס באונדעריס, ס'איז דא באונדעריס זייער גוט, ס'איז דא באונדעריס עיין שם, עיין שם, עיין בגוגל ותמצא נחת, יא, באט די פוינט איז אז ניין אבער אן דעם איז זייער שווער צו פארשטיין די גאנצע סוגיא איז מען דן פונקטליך, מיר זעהן די גמרא ממש אינטערעסאנט, מען דן אויף די גזיז ווי גרויס ס'איז ווי קליין ס'איז, די משנה, די גאנצע זאך, וואס איז. און די גאנצע זאך נאר אוועקצונעמען די היזק ראיה, וואס איז די גרויסע עסק? הכל כמנהג המדינה, שוין נעכטן אביסל גערעדט דערפון, אבער איך זאג עס יעצט מער א טיפערע לעוועל, וואס ווילסטו יעצט? שטיין די ראשונים זאגן אז טאקע די נקודה איז אוועקצונעמען די היזק ראיה, אבער עס דארף זיין א שטארקע וואנט, פארוואס זאל זיין א שטארקע וואנט? האבן געהאט א מהלך פון די רמב"ן, מהלך פון די רא"ש, בסדר, אבער איך מיין ס'איז מער פון דעם, מען וויל דא מער ווי סתם אוועקנעמען די היזק ראיה, מען וויל אוועקשטעלן א סימבאל, א סטעטשו, אז דא וואוינען גוטע שכנים, יא, דא וואוינען גוטע שכנים, גוד פענסעס מעיקס גוד נעיבערס, יא, דאס איז די געדאנק, ממילא איז דא גאנצעטע, אין א געוויסע וועג. מיט די גמרא ווייסט מען דאך געוויסע שטיינער אין די משנה זענען גאנצע שטיינער, געוויסע שטיינער זענען כפותים, האלבע לבנים וואס איז דא טיט, און אפשר איז עס מרמז אויף די סארט מיני מעלות פון שכנים, ס'דא שכנים וואס זענען ווי איין גאנצע זאך, ס'דא שכנים וואס זענען צוויי האלבע וואס איז דא א טיט וואס איז מחבר צווישן זיי ביידע, איז דאך ווייטער איז א חלק פון די פתיחה וויאזוי מ'ווערט אריינגעפירט צו די מסכת צו די געדאנק דא. על כל פנים איז סימבאל און סימבאלאמאטיש איז צוויי זאכן באט אקעי. לישנא אחרינא, אמרי ליה סברוה מאי מחיצה פלוגתא זאגט די גמרא, דכתיב שטייט אין פסוק ותהי מחצית העדה, ותהי מחצית העדה, זאגט די גמרא כיוון דרצו בונות הכותל בעל כרחך אלמא היזק ראיה שמיה היזק, פרעגט די גמרא אימא מאי מחיצה גידא, אפשר ניין, די גמרא וויל מוציא זיין די ערשטע לשון, תניא אונז האבן געלערנט, מחיצת הקרן שנפרצה אומרים לו גדור, נפרצה אומרים לו גדור, נתייאשו ממנו לגדרה הרי זה קידש וחייב באחריות, איז ממילא לויט דעם אז ס'מיינט א וואנט, איז טעמא דרצו או לא רצו אין מחייבין אותו, אלמא היזק ראיה לאו שמיה היזק, זאגט די גמרא ניין, אי הכי אויב אזוי, בונין את הכותל, אויב מחיצה מיינט שוין כותל, דאס הייסט בונין את הכותל, בונה אותו מיבעי ליה, ממילא איז די הכרח, צו ווען תוס' איז שוין מסביר אין די פריערדיגע סוגיא אין דף ב' עמוד ב', אז בעצם אוודאי איבעראל מיינט מחיצה, איבעראל אין משניות מיינט אייביג מחיצה מיינט אייביג א כותל, פארוואס זאל מען דא מפרש זיין אז ס'מיינט נישט קיין כותל, איז ווייל ס'איז דא אסאך קשיות אויף די וועג וואס הייסט כותל, דאס איז געווען די גמרא נעכטן, און דאס בעצם וואס די גמרא גייט יעצט טון, און מסביר זיין דאס איז די הכרח פון די לישנא בתרא צו לערנען נישט ווי די לישנא קמא, אלא מאי זאגט די גמרא פלוגתא אי הכי שרצו לעשות מחיצה, שרצו לחצות מיבעי ליה, די דרך איז נישט צו זאגן מאכן א חלוקה, עס דארף שטיין שרצו לחצות מיבעי ליה, ענטפערט די גמרא ניין, די תנא כאפט אן א לשון וואס אין סטריט לענגוויטש, מענטשן זאגן אזוי, כדאמרי אינשי, מענטשן זאגן תא נעביד פלוגא, לאמיר מאכן לאמיר מאכן א חלוקה, אין הכי נמי, ווען מען רעדט אין ליטערעטשור וואלט נישט געהאט קיין פשט, וואלט געדארפט זיין שרצו לחצות, נישט שרצו לעשות מחיצה, אבער די תנא אסאך מאל כאפט אן לשונות וואס די מ'זאגט די סטריט לענגוויטש, יא, די סטריט לענגוויטש איז בעצם תא נעביד פלוגתא לאמיר מאכן לאמיר זיך צוטיילן, פרעגט די גמרא ואי היזק ראיה שמיה היזק, מאי איריא רצו אפילו לא רצו נמי, פרעגט די גמרא. וואס דארף צוקומען צו רצו אפילו לא רצו, וואס דארף עס זיין אן הסכמה פון ביידע? די גמרא פארשטייט אז לכאורה, אזוי פארשטייט די גמרא, ווען צוויי מענטשן זענען שותפים אויף א געוויסע זאך, איז האבן זיי א רעכט צו קענען זאגן פארן צווייטן איך וויל זיך צוטיילן, איך וויל זיך צוטיילן די שותפות, איך דארף נישט האבן די הסכמה פון ביידן צו וועלן מאכן די חלוקה, אויב איינער פון זיי וויל זיך צוטיילן האט מען די רעכט, און ממילא אויב אזוי, און דו האלטסט דאך בעצם היזק ראיה שמיה היזק, סאו איך וויל זיך צוטיילן, ווילאנג מען וויל זיך נישט צוטיילן איז נישט דא קיין היזק ראיה, ווייל היזק ראיה האט מען געשמועסט מיינט. די רייט אוו פרייוועסי, אבער פרייוועסי איז נאר דא ווען דו ווילסט זיין פרייוועט, יא, באט זיי זענען יעצט צוזאמען, אבער די רגע מען וויל זיך צוטיילן, יא, איז די שאלה נאר וואס דארף מען צוקומען ביידע ווילן זיך צוטיילן, ס'איז גענוג אז איינער פון זיי וויל זיך צוטיילן, דעם ענטפערט די גמרא, אז אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן משנתנו כשאין בה דין חלוקה, די משנה רעדט מען אזא מין חצר וואס וועט נישט איבערבלייבן פיר אמות פאר יעדעם איינעם, א ד' אמות איז די מינימום ספעיס, ד' אמות של אדם קונה לו, די מינימום ספעיס ווי א מענטש קען זיך באוועגן נארמאל, איז און מען רעדט דא אופן אז נאכן זיך צוטיילן וועט נישט איבערבלייבן פיר אמות ספעיס פאר יעדעם איינעם, און ממילא אין אזא מין אופן, דאס וואס אונז ווייסט מיר אז בדרך כלל, אונז פארשטיי מיר אז ווען א מענטש אוינט צוזאמען מיט יענעם א פראפערטי אוינט א שטח עניטינג, קען ער יענעם באצווינגען זיך צו טיילן, איז נאר ווען ס'בלייבט איבער כאטש ד' אמות, דעמאלטס בלייבט איבער א סיגניפיקענט נארמאלע פלאץ, קענסטו זאגן אקעי איך וויל עס צוטיילן איך וויל שוין נישט זיין מיט דיר צוזאמען, אבער דארטן וואו ס'בלייבט נישט איבער קיין ד' אמות קען איך נישט באצווינגען יענעם זיך צו טיילן. כאילו ס'איז דא א הגבלה אין די קנין, ווייל בעצם די געסט בלייבט איך בלייב איבער מיט גארנישט, בלייב מיט א זאך וואס איז נישט עכט ראוי להשתמשות, נאר ווען אונז ביידע צוזאמען זענען מסכים דעמאלטס טאקע, און אין הכי נמי, דאס איז פשט אין די משנה, משנה רעדט מען ביי אין בה דין חלוקה, ווען מ'רעדט ביי אין בה דין חלוקה דארף זיין דווקא אז רצו, ממילא אז ס'איז רצו, יעצט ווילן זיי האבן א פרייוועט לייף, איז יעצט דא א פראבלעם פון היזק ראיה, יא דאס איז די גמרא, זעט די גמרא מאי קא משמע לן. קומט מען לאזן הערן אז וואס? דכי לית בדין חלוקה כרצוי פליגי? יא תוס' מסביר די גמרא'ס קשיא נישט אוודאי נישט דאס איז נישט די חידוש אין די משנה, חידוש אין משנה איז א היזק ראיה שמיה היזק לויט די מהלך יא אז איינמאל ס'איז געווען רצוי נאר ער מיינט צו זאגן איז וואס דארף מען מאכן די פאל? מאך נישט קיין פאל פון אין בדין חלוקה קענסט מאכן א פאל פון יש בדין חלוקה ממילא דארפסט נישט צוקומען אז ביידע ווילן און דו קענסט זען די חידוש פון היזק ראיה שמיה היזק פארוואס דארפסטו מאכן א פאל וואס ביידע ווילן מוזטו איינזעצן ביי אין בדין חלוקה וכו' איז דא אלא מאי ווילסטו אריינווארפן א חידוש אז וואס? ווילסטו אריינווארפן די חידוש אז וואס? אז ביי לית בדין חלוקה מוז זיין הסכמה פון ביידע. זאגט די גמרא מאי קא משמע לן דכי לית בדין חלוקה כרצוי פליגי תנינא, דאס האב איך דאך שוין געלערנט בפירוש אין א משנה שפעטער דף י"א, דארט שטייט אימתי ווען איז די דין אז מ'קען זיך נישט צוטיילן א חצר ביז זיין ד' אמות פאר יעדעם איינעם, בזמן שאין שניים רוצים, אבל בזמן ששניים רוצים אפילו פחות מכך חולקין, אבער אזוי וואס קומט אונזער משנה מחדש זיין מיט דעם וואס עס שרייבט אראפ די דין פון בניית הכותל באופן פון אין בדין חלוקה צו לאזן הערן די חידוש, ענטפערט די גמרא אז ניין, ווייל אי מהתם פון דארטן הוה אמינא אפילו פחות מכאן במסיפת בעלמא, קא משמע לן הכי כותל, דהיינו איך וואלט געקענט זאגן אז וואס אז אויב אז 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 אויב די דין, טייטש פון די פון די דין פון די חצר שאין בדין חלוקה וואלט איך וואס איך קען זיך לערנען פון די משנה שפעטער וואלט איך געלערנט אז וואס אז אויב ביידע מאכן אפ זיך צו טיילן זיך איז טאקע מ'קען זיך טאקע צוטיילן אפילו בפחות מכאן אפילו א קליינע חצר, אבער דעמאלטס דארף מען נאר מאכן מסיפת בעלמא, דהיינו מ'דארף נאר מאכן אזעלכע יתידות אנצוטיילן ווי דיין פלאץ ווי דיין פלאץ, קא משמע לן הכי כותל, דהיינו, פשט איז, דא אסאך פשטים שוין, אבער ווייזן די פשט, פשוט פשט איז, דאס גופא וואס דו זאגסט אזוי, דא די צוויי, דא דא דיין נקודה אזוי, דא דיין נקודה די משנה היזק ראיה, חוץ דעם דא א נקודה פון די משנה, אונז האבן געלערנט אויבן אויף, די משנה קומט זאגן לויט דעם מהלך אז כותל מיינט נישט קיין וואנט, כותל מיינט צוטיילן, זעט מען אז איינמאל איינמאל מ'וויל לעבן עקסטער האב איך א רעכט צו קענען דיך פאדערן אלס א וואנט. חוץ דעם האבן מיר געזאגט אז וואס רעדט מען זיך מיר פאלן מ'דארף ביידע ביידעס רצון, זעט מען אז חצר דלית בה דין חלוקה איז דארף מען האבן ביידעס רצון, און ווען מ'האט ביידעס רצון דעמאלטס קען מען זיך צוטיילן. אבער אונז האט געפרעגט אז די חידוש שטייט שוין אין משנה שפעטער דף י"א, די תירוץ איז, באמת די חידוש שטייט שוין אין משנה דף י"א, אבער עס וואלט געווען א מקום צו טענה'ן אז אז אפילו נאכדעם וואס מ'האט געדעסיידעט אז אונז גיימיר זיך צוטיילן עקסטער די חצר שאין בה דין חלוקה, קיין היזק ראיה איז שוין נישט דא, מ'קען נישט האבן קיין היזק ראיה, די ראשונים זענען מסביר למשל, ווייל וויבאלד מ'קען ממש נישט גארנישט עכט טון דארט, יא וויבאלד ס'איז אזוי קליין, איז טוט מען איז טוט מען נישט קיין private זאכן anyways אין דעם, ממילא ווער זאגט מ'קען בכלל דן זיין היזק ראיה, אפילו נאכדעם וואס אונז האבן ביידעס רצון, יא וואס מ'זעט וואס דעמאלטס דארף מען האבן ביידעס רצון, מ'זעט נישט שפעטער דף י"א, אבער ווער זאגט ס'איז די היזק ראיה, ממילא ווייל ס'איז ס'איז אזא נישט קיין significant פלאץ אז זאל מען בכלל מקפיד זיין אז ס'זאל זיין א פראבלעם. וואס? פארשטיי מ'רעדט דאך אז מ'דארף נאכן צוטיילן, פארן צוטיילן איז דאך נישט קיין פראבלעם, מ'לייגט דאך יעצט א כותל נאכן צוטיילן, יא? בעצם ס'איז זייער ענליך ווי תוס' האט געלערנט אין דף ב' עמוד ב', תוס' האט געלערנט למאן דאמר היזק ראיה, האט תוס' געלערנט למאן דאמר היזק ראיה לא שמיה היזק, יא? לא שמיה היזק, אבער איינמאל ס'איז דא א רצון צו צוטיילן, אז די גמרא זאל גיין א הוה אמינא אז ס'איז גענוג במסיפת בעלמא, קא משמע לן יענער דארף שטיין כותל, יא? ווען שטייט נישט אותו, אזוי האט תוס' געלערנט פשט אין די גמרא, רש"י האט אביסל אנדערע פשט אבער תוס' איז תוס' פשט, און פשט איז, אבער דארטן, דארטן איז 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 פשט איז דארט רעדט מען א ריכטיגע היזק ראיה, און אפילו איך האלט היזק ראיה לא שמיה היזק, יא, אבער איינמאל אונז האבן אפגעמאכט אז מ'וויל האבן א וואנט, דעמאלטס איז יא, קען מען, רעכנט מען זיך יא מיט די היזק ראיה. דא איז מער מחודש, דא איז אנדערע ווארט, דא די ווארט איז, אפילו נאכן זיך מסכים זיין צו צוטיילן, די פשט איז okay, דו ווילסט שוין נישט אז אונז זאלן share ן צוזאמען, דו האסט דיין ווינקל דיין ווינקל, אבער עס איז נישט קיין פלאץ וואס איז שייך צו זאגן אז דא איז דא פרטיות און ס'איז נאך אלץ מ'איז צוזאמען, ווער זאגט ס'איז דא אזאך אז מ'זאל בויען א וואנט, דאס איז די קא משמע לן, דאס איז די חידוש וואס שטייט דא אין די גמרא, זאגט די גמרא וליתני הא ולא ליתני הכא, okay, אבער אונזער משנה למעשה קענסט דאך זען ביידע, so דארפסטו נאר לערנען אונזער משנה נישט יענע משנה, נאר גמרא אין הכי נמי, יענע משנה דארט קומט נישט מחדש זיין די חידוש, די עיקר איז אז די סיפא, סיפא צריכא ליה, וואס דארט שטייט אין די סיפא פון די משנה שטייט וכתבי הקודש, דאס איז ספר תורה, נביאים, כתובים, וואס שטייט אין איין גרויסע, וואס האט איין גרויסע קלף, אף על פי ששניהם רוצין לא יחלקו, און לא יחלוקו, קען מען נישט, קען מען נישט צוטיילן, למשל צוויי מענטשן own ען צוזאמען כתבי קודש, שטייט זיך מ'וויל נישט צורייסן אינמיטן א page, אבער ווייסט דו וועסט האבן ביי ספר במדבר, בדברים, און איך וועל האבן די ערשטע בוך, און אדער, און אדער, אדער דו וועסט האבן די, אדער א מענטש האט א גאנצע נ"ך, און דו וועסט האבן האלב פון די ספר ישעיה, א אנדערע האלב ווייס איך נישט, נישט קיין חילוק. איז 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 אויף דעם זאגט מען אז ניין דארט דארף זיין גודו אגוד אבער נישט דא דארטן קען מען נישט טענה'ן צו צוטיילן פארוואס א באזונדערע ווארט אלס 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 גנאי גנאי פאר כתבי הקודש כתבי הקודש ס'איז נישט קיין ווארט אין אין ממונות אלס ממונות פארוואס זאל נישט זיין קיין רעכט איך מיין ס'האט א גאנצע זאך צו טיילן ס'איז מער א ווארט אין כתבי הקודש דאס איז די חידוש שוין. יעצט איז דא די גמרא, ס'איז דא וואס זענען רינגעלן עס ארויס, דא וואס רינגעלן עס נישט ארויס, איז אז מען מוז אפלערנען וואס עס שטייט אין ביי אונז אין די גמרא, לישנא אחרינא, ס'איז דא וואס האבן געברענגט די קשיא אזוי, וכי רצוי מאי הוי ליהדר בהו, אז פשט איז אז לויט די דעה אז רצוי מיינט אז זענען נתרצה געווארן צו מאכן די חלוקה, און היזק ראיה הייסט יא היזק, און די שאלה פון די גמרא איז, אפילו זיי זיי מסכים געווען זיי ווילן, אבער מאי הוי ליהדר בהו זאלן זיי צוריק ציען, וואס גייט מיך אן? זאגסט אזוי, דו ביסט מסביר, למעשה וואס שטעלסטו דיך אוועק, בעצם די ראשונים זענען מסביר די זעלבע קשיא, תוס' איז מסביר דא, רש"י איז עס מסביר, בעצם די זעלבע קשיא שווער למאן דאמר לאו שמיה היזק, אין א געוויסע מין וועג איז שווער די זעלבע קשיא, ווייל למעשה למאן דאמר לאו שמיה היזק, אויף וואס איז געבויט למעשה דאס אז מען דארף היינט בויען א וואנט, ווייל ס'איז געווען א הסכמה צו בויען א וואנט, נו! איז געווען א הסכמה, נעכטן האב איך געוואלט היינט וויל איך שוין נישט, יא, וואס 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 באונדט מיך מיין הסכמה, יא, אז התחייבות איז אן התחייבות, אבער ס'איז גארנישט ווערט אויב ס'איז נישטא קיין קנין, יא, סאו דאס איז בעצם די שאלה פון די גמרא. יעצט די גמרא פרעגט די קשיא למאן דאמר משמיה היזק, וואס לויט דעם די הסכמה איז נישט צו בויען א וואנט, די הסכמה איז זיך צו צעטיילן, יא, איז פארוואס פרעגט די גמרא די קשיא דווקא לויט די מאן דאמר שמיה היזק, יא, אזוי אביסל משמע פון די לשון הגמרא, וועט מען שוין זען, די ראשונים זענען מסביר, אבער באמת לכאורה. באמת לכאורה ווי רשי איז מסביר די קשיא בעצם שווער סיי לויט ביידע מאן דאמרים יא איז אז דא דארט יעצט רעדט מען די רצון צו וואס די רצון צו זיך צוטיילן יא דעם פרעגט מען בסדר איך האב א רצון צו טיילן אבער יעצט האב איך שוין נישט קיין אבוויעסלי ווען ער האט יא יעצט האב איך שוין נישט קיין רצון יא ווייל ער וויל דאך נישט דארפן בויען די וואנט יא אדער די מאן דאמר האלט אז מ'דארף האבן א רצון צו מאכן א וואנט איז די זעלבע קשיא יא רגע ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שכוח משה. אקעי, איז זאגט די גמרא, וכי רצה מאי הוי ליהדר בהו, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, מ'רעדט דא בשקנה מידו. אה, געמאכט א קנין, סתם אזוי ווייסט מען, סתם התחייבות בעלמא ווייסט מען אז אז סתם התחייבות איז נישט מחייב אין הלכה, שוין כמה פעמים געשמועסט, אבער אבער מען מאכט א קנין, מען מאכט א קנין, איז דעמאלטס איז דא א קנין, דעמאלטס איז מען מחייב. וואס מיינט נארמאל קנה מידו? קנה מידו מיינט נארמאל זאגן קנין סודר, לקיים כל דבר, יעדעס מאל מ'וויל באשטעטיגן עפעס, ס'זאל זיין א געוויסע סארט ערנסטקייט, א געוויסע סארט גמירות דעת, אזוי מ'האט שוין געשמועסט מאכט מען א קנין סודר, קנין סודר איז א זאך וואס איז מקיים כל דבר, יא? איז דאס איז די גמרא מ'רעדט דא בשקנה מידו. פרעגט די גמרא, קומט אויס אויב די חידוש פון די משנה איז א היזק כלי שמיה, די גמרא פרעגט איבער די קשיא וואס מ'האט פריער געהאט, וועגן דעם איז דא וואס דינגען עס ארויס, אז דאשמעינן בחצר שאין בה חלוקה והוא דרצו אלא אשמעינן בחצר שיש בה חלוקה ואף על גב דלא רצו, וואס דארפסטו בכלל האבן א רצו, האב א לא רצו, מ'דארף נישט האבן די הסכמה פון ביידע, מ'רעדט א חצר שיש בה דין חלוקה, ענטפערט אי אשמעינן בחצר שיש חלוקה אף על גב דלא רצו הוה אמינא, אין בה דין חלוקה אפילו רצו נמי לא, יא, זאל זיין גענוג צו מאכן א מסוף וואס מ'האט פריער געהאט, קא משמע לן. פרעגט גמרא מי מצית אמרה הכי והא קתני סיפא אימת בזמן שאין שניהם רוצים בשעת שניהם רוצים יחלוקו, איז מי מצית אמרה קענסט נישט זאגן אז וואס אז א חצר שאין בה דין חלוקה איז קען איינער מסרב זיין צו בויען א וואנט אפילו מ'האט זיך מתרצה געווען לחלוק ס'איז גענוג מיט א מסופת, והא קתני סיפא געלערנט אין סיפא אין משנה שטייט אימתי ווען פארציילט מען זיך שהחצר האט נישט קיין דין חלוקה בזמן שאין שניהם רוצים בזמן שניהם רוצים יחלוקו. מ'האט פארשטאנען מאי לאו אז זאגסט יחלוקו מיינט אז מ'קען זיך צעטיילן אזוי ווי ווען אזוי ווי ביי א חצר שיש בה חלוקה ווען מ'צעטיילט זיך מיינט עס מיט א וואנט ווייל היזק כשמיה היזק אזוי אויך ווען מ'צעטיילט זיך ביי א חצר שאין בה דין חלוקה ווען ס'איז שניהם רוצים דארף מען אויך בויען א וואנט לא לא ס'מיינט נישט קיין מסופת בעלמא פרעגט די גמרא ליתני האי ולא ליתני האי דתניא לאמיר לערנען אונזער משנה נישט אין משנה דף י"א ענטפערט די גמרא סיפא צריכא ליה כתבי הקודש אפי שניהם רוצים לא יחלוקו זאל מען זיך נישט צעטיילן יא מיט דעם דארף מען עס לאזן הערן זאגט די גמרא במאי אוקימתא למתניתין בחצר שאין בה חלוקה ואי בחצר שאין חלוקה כי רצו מאי הוי ליהדרו בהו, יא, איז דא בעצם, דא גייט מען בעצם צוריק צו די קשיא וואס איז שוין געווארן דערמאנט פריער, נאר די חילוק איז נאר אז אין די פריערדיגע וועג שטייט סתם וכי רצו מאי הוי, און מען קען לערנען אז די קשיא פון וכי רצו מאי הוי איז שווער אפילו לויט די ערשטע לשון אויך, דא שטייט עס קלערלי קלאר אז די קשיא איז לויט די צווייטע לשון, און דאס קען זיין די שאלה פארוואס די קשיא לויט די צווייטע לשון, און די הסבר הדבר איז, מיר זעהן עס דא רש"י און תוס' אבער די עומק הדבר צום סוף איז אז די גמרא'ס קומענדיגע קשיא וועט נאר זיין שווער לויט די צווייטע לשון נישט לויט די ערשטע לשון אבער די קשיא בעצם שווער לויט אלע לשונות. לויט אלע לשונות דארף מען צוקומען צו א געוויסע רצו אדער די רצו אויף די בויען א וואנט אדער די רצו איז אויף די התחייבות צו זיך צוטיילן יא צו צו לעבן צו לעבן פרייוועט יא. איז אויף דעם זאגט די גמרא אז לכאורה במאי אוקימתא למתניתין בחצר שאין בה דין חלוקה ואי בשאין בה דין חלוקה כי רצו מאי הוי ליהדרו בהו זאל מען צוריקציען זאל מען צוריקציען. און אזוי ווי מ'זאגט בעצם די קשיא קען זיין שווער אפילו ווען מען נישט לויט די ערשטע צווייטע לשון, די גמרא לייגט אפ די קשיא יא לויט די צווייטע לשון מיט דעם זאגט תוס' די גאנצע קשיא איז נאר שווער לויט די צווייטע לשון נישט לויט די ערשטע לשון, אבער מיר זעהן די הסבר איז בעצם א הסבר אויף די המשך פון די גמרא, אמר רב אסי אמר ר' יוחנן מ'רעדט דא שקנה מידו, יעצט פרעגט די גמרא וכי קנה מידו מאי הוי, וואס העלפט אז מ'האט געמאכט א קנין? האסט געמאכט א קנין חליפין, זאגט רש"י האסט געמאכט א קנין חליפין, אבער קנין חליפין קען נאר חל זיין אז דו האסט עפעס קונה געווען, וואס האסטו קונה געווען? קנין דברים בעלמא הוא. לאמיר זען די לשון רש"י, רש"י שטעלט אויך די גמרא'ס קשיא, די לשון רש"י איז, ואין חליפין קונה אלא דבר הנקנה או מכר או מתנה או שעבוד קרקעות שהקנין חל עליו, די קנין דארף אויף עפעס חל זיין, אבער מה שאין כן דא, וואס איז חל? א וואס? אז איך האב זיך מתחייב געווען צו זיך צוטיילן. וואס איז דאס? ס'איז דברים בעלמא. סתם איך האב געזאגט איך גיי זיך צוטיילן. איז גארנישט. יא ס'איז, איך מיין אויף וואס העלפט אפילו קנין? טייטש אזוי, דאס איז די תוס' מסביר. די ערשטע קשיא פון די גמרא אז לכאורה רצון אליינס איז נישט מחייב, מ'דארף האבן קנין. דאס איז א קשיא לויט די ערשטע מהלך אויך. ווען די ערשטע מהלך נעמט א רצון צו מאכן א, רצון צו מאכן א וואנט, יא, איז פונקט אזוי די שווערע קשיא. יא, איז נישט נאר רצון צו צוטיילן, רצון אז איך האב זיך מתחייב געווען צו מאכן א וואנט. אבער מתחייב צו מאכן א וואנט ווי די קנין, יא? אבער די קשיא קנין דברים איז שוין נישט שווער לויט די צווייטע לויט די ערשטע לשון, פארוואס ווי תוס' זאגט זייער שיין, כי תוס' זאגט די לשון איז דמאן דאמר מחיצה גידול או פריך, דאיכא למימר דקני ושעבד נכסיהן לבנין הכותל האט זיך משעבד געווען זיינע נכסים צו בויען די וואנט, אלא למאן דאמר פלוגתא לא מהני קנין, דקנין דברים בעלמא הוא, וואס ווייל לויט דעם פלוגתא מיינט אזוי, איך בין דא גארנישט מקנה. כ'האב נאר זיך מתחייב געווען אז אונז גיימיר דאס צוטיילן, אונז גיימיר מברר זיין וועלכע חלק איז מיינס וועלכע חלק איז דיינס, אבער ס'דא גארנישט דא, ס'איז סתם דברים בעלמא, ס'איז סתם עבסטרעקט, ס'איז נישט דא עפעס אויף וואס די קנין זאל חל זיין, ממילא די קשיא איז א קשיא נאר לויט די צווייטע לשון, לויט די ערשטע לשון איז די קשיא געווען ווי די קנין, בסדר איז דא א קנין, אבער יעצט איז די קנין חל אויף עפעס, יא אבער לויט די צווייטע לשון אז ס'מיינט וואס? אז איך האב, אונז האבן געמאכט א אפמאך אז אז גיי מיר זיך צוטיילן, יא? האסט זיך נאכנישט צוטיילט, מ'גייט זיך צוטיילן, וואס איז דאס? יא? פרעגט די גמרא איז קנין דברים בעלמא, ענטפערט די גמרא אז אין הכי נמי, מ'רעדט דא, עס איז נישט פלעין געמאכט א קנין אז איך וויל זיך צוטיילן, נאר מ'רעדט דא בעצם אז מ'האט צוטיילט זיך ממש, דהיינו באופן שקנים ידם בלוחות, דהיינו אז יעדער איינער איז בוחר זיין פלאץ אין די חצר, ער מאכט א קנין סודר, די זייט איז מיינס, די זייט איז דיינס, יא ממילא איז עס שוין חל, ס'איז שוין חל די חלוקה, ס'איז נישט פלעין וואס איך גיי טון, איך מאך שוין יעצט די חלוקה. די גמרא זאגט נאך א ווערזשען, רב אשי אמר כגון הלך זה בתוך שלו, והחזיק זה בתוך שלו, והחזיק, יא, אז הלך זה בתוך שלו, והחזיק זה בתוך שלו, והחזיק. קיצור ס'איז געווען דא א קנין, רש"י מסביר א קנין הלוחות, רש"י, ס'מיינט א קנין פון חזקה, לשון רש"י איז, והחזיק מיינט והחזיק, החזיק בחלקו, רפק ביה פורתא, וקרקע נקנית בחזקה, אחר שרצה בשעת חלוקה. איז שוין וואונדערליך טאקע, כאילו וואס די צווייטע תירוץ, בעצם די זעלבע תירוץ. די ערשטע תירוץ איז נאר קנין סודר, די צווייטע איז קנין חלופה. די עיקר נקודה איז אז מ'רעדט נישט זיך אפמאכן צו צוטיילן, נאר מ'צוטיילט זיך שוין, יא. איז וואס איז די פוינט פון זאגן די צוויי מהלכים, סודר מיט חזקה, וואס די פוינט פון די צוויי מהלכים, וואס די חידוש אין די צוויי מהלכים? די רמב"ן זאגט אין הכי נמי, מר אמר חדא מר אמר חדא ולא פליגי, צווישן צוויי בתי מדרשים, און ער זאגט אזוי, ער זאגט אזוי, שאלה פארוואס האט די עורך הגמרא עפעס אריינגעלייגט די צוויי וועגן, איז דא כמה מהלכים אין די ראשונים, זאגן אין איין ווארט איך וועל נאר זאגן, און מען שפעטער אפשר מען ארומרעדן זעהן וויפיל צייט ס'איז דא, און זעהן וואס אויף וואס מ'וועט רעדן, אבער ס'איז דא ס'איז דא א מהלך פון הגהות מיימוניות, די בית יוסף ברענגט אראפ אין סימן קנ"ז חושן משפט פון הגהות מיימוניות אין הלכות שכנים, וואס ער זאגט אז דער וואס שטייט דא הלך והחזיק איז נישט ווי רש"י, רש"י זאגט אונז אז הלך והחזיק מיינט וואס זאגט רש"י? אז הלך והחזיק מיינט. אז נישט הלך, הלך איז לאו דווקא, מיינט ער גייט אריין און ער מאכט חזקה, זאגט רש"י וועלכע חזקה? אזוי ווי אייביג, נהר גדול ופרץ, רפק ביה פורתא, יא בקיצור. אבער די הגהות מיימוניות איז מציע צו זאגן ניין, אז ס'מיינט צו זאגן הליכה גרידא, סתם אזוי לשון הגמרא, הלך והחזיק, די החזיק איז דאך די הליכה אליינס. איז לכאורה איז דאך די הגהות מיימוניות איז דאך א קנין גרוע, ווייל אונז ווייסט מען הליכה העלפט נאר ביי כרמים, זאגט די גמרא שפעטער דף ק', ווייל ס'העלפט ביי כרמים, עס איז א געוויסע סארט חזקה, ס'העלפט פאר די כרמים, אבער נישט דעם הליכה אליינס איז נישט קונה. יא, מ'וועט זען שפעטער בבא בתרא, אבער רילי הלך לארכו לאמיר נישט אריין יעצט אין די סוגיא, אבער עצם הליכה אליינס איז נישט קונה, אבער זאגט די הגהות מיימוניות, אבער דא איז נישט קיין הליכה בעצם אז איך באקום עפעס ניי, בעצם איך האב שוין מיין חלק, איך מיין חלק, ס'איז נאר די לשון רשב"א איז דא איז נאר צו מברר זיין וועלכע חלק מיינס חלק איז דיינס, אויף דעם העלפט אפילו די סימבאלישע זאך פון הליכה איז שוין גענוג. האב איך געזען אמאל פונעם ראגאטשאווער אין צפנת פענח, זאגט דער ראגאטשאווער, שטייט אין פסוק אם בחוקותי תלכו, זאגן חז"ל, שתי עמלים בתורה, זאגט דער ראגאטשאווער, זאגט ער פשט אזוי, ווייל די תורה איז א ירושה לנו, שטייט תורה צוה לנו משה מורשה, נאר וואס דען, יעדער איינער דארף מברר זיין זיין חלק בתורה, וואס האט מען געזאגט ותן חלקנו בתורתך, יעדער דארף מברר זיין זיין חלק אין די תורה, און און יעצט וויאזוי יעצט וואס האט מען יעצט געזען, וויאזוי מברר א חלק, הליכה איז גענוג. און דאס זאגט מען וואס הייסט הליכה בתורה, וויאזוי גייט מען תורה, אם בחוקותי תלכו, זאגט רש"י וואס הייסט הליכה בתורה, עמלות בתורה איז די הליכה בתורה, עמלות בתורה איז די הליכה אין די תורה. איך האב אסאך מאל געטראכט צו מיר, וואס וואס אסאך מאל ווערטער דארף מען וויסן, אסאך מאל מענטשן האבן ליב מען זאגט ווערטער פון ספרים און זאכן, איז זיך זייער מתבונן אסאך מאל די מהות הדברים, וואס זאגט ער, וואס זאגט ער, וואס וואס מיינט ער, וואס מיינט די ווערטער, אז האבן מיר שוין די חלק, באט אסאך מאל זאג איך אז ס'איז כדאי נישט אזוי צו טראכטן די מהות הדברים, אסאך מאל די מהות הדברים איז די פאנקשען וואס מען וויל די דיבור זאל זאגען, און וואס זאל מען זאגן ווען מען זאגט אזא דיבור, בעצם זאל מען זאגן ווען מען זאגט אזא מין דיבור, אזא מין דיבור פון א ספר יא, בעצם וואס מען וויל ארויסברענגען איז, אז ווען מען זאגט אזעלכע מיני ווערטער שאפט מען צו א מענטש די מורא'דיגע חיבור וואס האט צו די תורה, תורה איז נישט קיין פרעמדע זאך, תורה איז בעצם מיינס, איך דארף עס נאר עקספלארן, יא, ס'איז אויך א געוויסע סארט מין קריאה וואס רופט צו די מענטש, יעדער איינער האט א שייכות צו די תורה, און דאס איז די גאנצע מינינג, מען זאל נישט טראכטן מער ווי די מינינג פון דעם אליינס, אסאך מאל מיינט מען. אז א דיבור זאגט עפעס א סטעיטמענט, ס'קרייט עפעס א מציאות, וואס זאגט עס? וואס האט עס געזאגט? ניין, די דיבור איז וואס די, אסאך מאל דארף מען טראכטן וואס איז די פאנקשען פון די דיבור, און לויט די פאנקשען פון די דיבור, דאס איז די מהות פון די גאנצע ווארט. די גאנצע מהות פון די גאנצע ווארט איז סך הכל איין זאך, צו ברענגען אז יעדער איינער האט מיט די תורה, יעדער איינער, אונז זעמיר נישט, אונז זעמיר יעדער איינער האט שוין די תורה, דארף נאר מברר זיין פונקטליך וועלכע מיין חלק, וועלכע דיין חלק, און יעדער קען מברר זיין, יעדער האט אויך, יא, פני יהושע ברענגט איך האב געזאגט די ווארט אז יש, יש. יש עם ישראל ויש שישים ריבוא אותיות לתורה, יעדער האט זיין פלאץ, יעדער זיין דבר חידוש, זיין פלאץ, זיין מענטש, זיין חפץ בו, יא, זיין, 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 זיין די תורה ניתנה לבני אדם. שוין, על כל פנים, דאס איז די הליכה דא. זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, עס שטייט אין די משנה מקום שנהגו לבנות גוויל גזית, יעצט די גמרא מסביר, וואס זענען די שטיינער? איך וויל זאגן, כ'האב פריער געזאגט וועגן די סוגיא, עס איז א אינטערעסאנטע סוגיא, די גמרא גייט אריין זיך אינטערעסאנטע מיני קשיות, וואס מיינט די שטיין, וואס מיינט די שטיין, וואס מיינט די שטיין, און מ'זאל זיך אימעדזשינען, איך מיין באמת, עס איז אזוי ווי. מען רעדט דאך נישט דא קיין שום הלכות בעצם לכאורה אויבן אויף, נישט קיין הלכות וואס שטייט אין די תורה, בעצם מען רעדט וויאזוי צו בויען, די פראקטישע וועג וויאזוי צו בויען א עכטע מחיצה, א מחיצה וואס מאכט מען זאל נישט האבן קיין היזק ראיה, אדער אונז האבן געשמועסט אז ס'איז אפשר מער פון דעם, און מ'איז אזוי עוסק אין דעם, און מ'גייט אריין וואס מיינט דאס, וואס מיינט דאס, גיי אויף די גאס און פרעג וואס מיינט דאס, מ'דארף מאכן א גאנצע סוגיית הש"ס פון דעם, וואס איז פשט פון אזא זאך אז מ'מאכט א גאנצע סוגיית הש"ס פון דעם, און אויך די פונקטליכע זאך, אונז האבן שוין פריער אנגעהויבן צו רעדן אז די וואנט מיינט מער ווי אוועקנעמען די היזק ראיה, ס'איז מער פון דעם, אבער נאך אלץ איז איך וויל ארויסברענגען א געוויסע תירוץ הפשוט וואס מ'דארף וויסן ביי די זאכן, און און אבער פארשטייט זיך נאכן תירוץ הפשוט איז ווייטער אמת וואס מ'האט פריער געזאגט, אבער מ'דארף קודם אביסל קענען די פשוטו של מקרא אביסל אין די נושא. פשוטו של מקרא אין די נושא איז אין הכי נמי. דאס האב איך שוין געשמועסט אז יצחק בער ווייזט עס אויף אין זיינע מאמרים, גרויסע היסטאריאן, ווייזט אויף אז בעצם פרק א' און פרק ב' אין בבא בתרא האבן אונז פילע פרקים שלימים אין די ראמען לאו וואס ממש ווארט ביי ווארט, סילון שרייבט ווארט ביי ווארט אין די זעלבע תקופה, ממש ווארט ביי ווארט כמעט יעדע זאך וואס שטייט אין די ערשטע פרק אין בבא צווייטע פרק בבא בתרא, מיט אפאר וועריעישאנס חילוקים אבער ס'איז ממש נישט סתם די תוכן די זעלבע, ממש די לשון איז כמעט די זעלבע מיט די זאך. און און די אמת איז אז די זעלבע זאך איז דא אויכעט פון פרק לא יחפור איז דא פון יוליניס פון אשקלון, ער איז געווען איינער א גרויסע אדריכל פון אשקלון א גרויסע ווי זאגט מען אדריכל אין אידיש? ניין אדריכל אדריכל א וואס? נישט א קאנטרעקטער א ארקיטעקט א ארקיטעקט וואס ער שרייבט פרק ער שרייבט אראפ פרק לא יחפור בעצם יא. און איז און ס'איז געווען געשריבן פאר אונז האבן געשריבן אונזערע גמרות און אונזערע זאכן, און וואס די זאך איז, דער וואס קען זיך שוין זאגט ווייסט נישט וואס די תורה וואס האט שוין, אבער די אמת'דיגע מציאות איז אז די פשט איז, אזוי האט מען געזאגט, חזל דארפן דאך אליינס מעמיד זיין הלכות, אוודאי האבן זיי געזען געוויסע קבצים שלימים פון געוויסע גאנצעטע קובצים פון חוקים און זאכן וואס איז זיי געפאלן, און זיי האבן עס עקסעפטעד, יא, איז אויב זיי עקסעפטן שטימט מיט זייער ווארלד וויו, איז דאס איז תורה, האט מען שוין געשמועסט, דאס איז שוין תורה, האט מען געשמועסט אין די הקדמה, יא, פארשטייט זיך זיי האבן געטוויסטעט אמאל זייערע רעיונות און זאכן, אבער מיין וואס איך וואס איך זאג וואס פארענטפערט אין דעם איז א געוויסע וועג, איז די קשיא הייבט זיך נישט אן, מען פרעגט א קשיא, וואס די משנה אזוי מאריך, די משנה זאגט וועלכע מין און וועלכע זאך, די משנה האט געמאכט קאפי פעיסט, די משנה האט אריינגעלייגט גאנצע קובצים, ווייסט אין די לאו, איז אייביג צו זען, די לאו שטייט אזעלכע מיני פאני פרטים אסאך מאל, וואס וויל די, אזוי האט מען געשריבן דעמאלטס די לאו, מען האט געשריבן אז ווען דו בויסט דאס דארפסטו בויען אזוי און בויען אזוי, פרעגט אלטער, יא, איז נישט דא גאנצעטע פרטים און פרטי פרטים, עס קען שטיין, קען זאגן, וואס האט עס אויסגעפעלט, אזוי איז עס, יא, סאו די פוינט איז, די משנה בעצם האט אין זיך אריינגענומען גאנצעטע קבצים שלימים אויף דעם, און אזוי איז עס געווען געשריבן. יעצט אבער פארשטייט זיך אליינס, איינמאל ס'ווערט געשריבן אין א משנה, ביי אונז איז יעצט די משנה, יעצט איז אינטערעסאנט עניטינג, די חכמי הגמרא, די רגע שטייט אין די משנה איז אינטערעסאנט עניטינג, גייען זיי אנפאנגען דן צו זיין, טאקע אזוי? פארוואס דארף זיין פינף? ווייל אזוי האלט זיך א בנין, אזוי האלט זיך נישט קיין בנין, ביי זיי אינטערעסאנט איז זיי איז עניטינג אינטערעסאנט, יא, די פוינט איז ווען מ'כאפט אן אסאך מאל, אין הכי נמי, איך קען נישט גלייבן ווען די חכמי משנה דארפן יעצט מנסח זיין די נוסח איז אזוי וויכטיג אריינצוגיין אין יעדע פרט, אבער ס'איז בעצם מ'האט מ'האט אזוי ווי געקאפיט און געפעיסט, דאס איז א געוויסע הצעה דן צו זיין די משנה, אביסל רעדיקל הצעה פאר געוויסע מענטשן, אבער ס'איז נאר רעדיקל, כ'ווייס נישט וואס איז נאר רעדיקל. כ'האב געזאגט פאר איינעם, כ'בין געווען ארץ ישראל, כ'האב געזען אסאך זאכן, כ'האב געווען ארץ ישראל, כ'האב געזען אסאך זאכן, איז האב איך גערעדט נאכדעם צו א איד היינט צופרי, האב איך געזאגט, אמת איז אז ס'איז נישט נייע זאכן, ס'איז פשוט ניי פאר מיך, ווען ווער איך אזוי דאס, וואס ווערסטו אזוי דאס, עפן דיך אויף, ס'דא מער זאכן וואס דו מיינסט, יא? אזוי שטייט אין די תשובות וואס ר' רייש ח' זאגט ער די זעלבע מהלך, ברענגט ארויס דאס. אז וואס? אז אז די תורה איז נאר געקומען צוצולייגן זאכן ביז וויפיל ער געבט די גדרים, אבער די אלע זאכן וואס דארט איז נישטא קיין גדרים גייט מען טאקע צוריק צום סעקולער לאו. וואס איז יהושע טוב? וואס מיינסטו? וואס? ס'איז רבי שמעון שקאפ, אז ס'איז דא א תורה פאר די תורה. על כל פנים. יא, בסדר, על כל פנים, איך זאג נאר, איך זאג נאר די נקודה, אסאך מאל זאכן זענען ניי פשוט פאר דו ווייסט עס נישט. סך הכל אזוי ווי ר' חיים קרייז דארף זאגן, נישט קיין פארשטופטע רש, דו ביסט פארשטופט פון די רש. און דאס איז באמת די עומק ווי אזוי זאגסטו ריקים מכם, אסאך מאל ווערט אזוי ניי, מיינסט אזוי חדש, ס'איז חדש ווייל דו נעבעך, ווייל דו ביסט מצומצם, דו האסט נאר אזא קליינע קאפ, און דיין קאפ האט נאר פארנומען, א מענטש קען דאך נאר טראכטן לויט זיין טול באקס וואס ער האט, יא? איז איז וועגן דעם די ערשטע פאר מאל איז עס ניי, שפעטער ווערט מען צוגעוואוינט ס'נישט אזוי ניי, נישט געפערליך, ניין יואלי? איך מיין ס'דא זאכן וואס געמיינט אסאך מאל ס'איז ניי, מ'ווערט צוגעוואוינט, היינט איז שוין נישט ניי אסאך זאכן וואס דו מיינסט ס'איז ניי, יא? על כל פנים איז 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 אמת האב איך עס נישט געדארפט. סאו דאס זאגן סאו אבער סאו דא אין די גמרא וויל זאגן ס'איז אינטערעסאנט מ'דארף ס'איז אינטערעסאנטע נידון ס'איז אינטערעסאנטע נידון וואס די גמרא האט דא לאמיר זעהן און אמת איז איך זאג געוויסע ראשונים האבן געווען אויף צו די פראבלעם כאילו וואס וויל די סוגיא דא אביסל אבער אקעי מקום שנהגו לבנות זאגט די גמרא אזוי זאגט די גמרא גוויל וואס מיינט גוויל אבני דלא משפיא שטיינער וואס מ'האט נאכנישט מ'האט נאכנישט משפה געווען מ'האט נאכנישט גלאט געמאכט יא נאר וואס דען מ'נעמט עס אראפ פון די מאונטען און מען בויט מיט די שטיינער אליינס יא, איז ממילא די רוחב פון א נארמאלע שטיין פון גוויל איז בדרך כלל שישה טפחים, זעקס טפחים, און דאס איז די דיקקייט פון די וואנט. גזית איז אבני דמשפיא, גזית איז שטיינער וואס מען האט שוין יא משפה געווען, יא גלאט געמאכט, דכתיב שטייט אין פסוק אין מלכים לגבי די שטיינער וואס שלמה המלך האט גענוצט צו בויען די בית המקדש, טראכט אריין די בית המקדש איז אויך א קאמפליקעיטעד. טאמער מ'פארשטייט די פתיחה זאך איז מ'ברענגט אריין אין בית המקדש וויל מען אריינברענגען בית המקדש, בית המקדש איז אויך א מאדעל פון שכינות, אונז מיט רבונו של עולם וואוינען אין בית המקדש און דאס איז אויך א געוויסע מאדעל פון שכינות, יא, איז כל אלה אבנים יקרות כמידת גזית, יא, און שטייט ווייטער אין פסוק מגוררות במגורה, מ'האט עס שוין אויסגעשארפט מיט א זעג, יא, קיצור ס'איז געווען אויסגעשארפטע אויסגעגלאטע שטיינער, יא, וואס מ'האט אראפגענומען די בליטה פון די אבן וואס דאס די בליטה איז בערך א טפח. ממילא וועגן דעם א גזית איז פינף טפחים, יא, א גזית איז פינף טפחים. וואס איז כפיסין? כפיסין איז אורכא, אורכא מיינט האלבע ציגל, א לבנה איז בעצם דריי טפחים, און איינער וואס בויט מיט כפיסין איז בעצם צוברעכט ער די לבנה אויף צוויי, און עס איז דא א טיט וואס איז מחבר ביניהם, יא, איז בעצם האט ער איינס און א האלב, איינס און א האלב, און א טפח פון טיט אינמיטן, מיט דעם קומט מען צו אז די שיעור פון דעם איז פיר טפחים. מ'האט געשמועסט אויך א געוויסע סארט מין מרמז קען זיין אויף א מאדעל פון שותפות וואס איז. איך בין פאר זיך און פאר זיך, ס'איז נאר דא עפעס א זאך אינמיטן וואס איז מחבר צווישן אונז, יא? על כל פנים, לבנה, יא, זאגט ער לבנה מיינט ציגל, יא, לבנה מיינט ציגל, ווי זעט מען די ערשטע פלאץ פון ציגל? זעט מען די ערשטע פלאץ ביי די דור הפלגה, יא, וואס דארט איז די גאנצע געדאנק פון די מענטש וויל, אזוי ווי פריער געשמועסט, מ'האט גערעדט פון נבנתה העיר, בעצם די געדאנק פון עיר האבן געשמועסט, די מענטש וויל שאפן זיין אייגענע מציאות, יא, ער לעבט אין זיין אייגענע יוניווערס, ער וויל נישט לעבן פארן רבונו של עולם. על כל פנים, אמר ליה רבה בריה דרבא לרב אשי, ממאי גבול אבני דלא משפע נינהו? ווי ווייסטו אז גבול אבני דלא משפע נינהו? והאי טפח יתירא, וואס איז די איבעריגע טפח? למראשא דקרנתא, צו די שפיץ, די שפיצן, וואס נאכנישט אראפגענומען, יא, מ'האט נאכנישט משפה געווען די בליטות וואס איז דא אין סוף פון די שטיין, דילמא, ניין, אפשר נישט אזוי, אפשר איז גבול פלגא דגזית הוא, אפשר איז גבול אזוי ווי כפיסין פאר לבנים, איז בעצם גבול, בעצם אזוי. מ'שמועסט וויפיל איז א גזית? פינף טפחים. אפשר א גבול איז זעקס טפחים ווייל א גבול איז צוויי האלבע גזית מיט א טיט אינמיטן און דעם איז דאס איז די מיט דעם איז גבול זעקס טפחים. יא. והאי טפח יתירא לביני ערבי צווישן די ריווח צווישן די שורות וואס מ'האט צוזאמצוקנעקן כדאמרינן אזוי ווי מ'זאגט כפיסי אורכא ולביני לבנה והאי טפח יתירא לביני ערבי. אמר ליה לטעמיך און לויט דיך כפיסין אורכא, דו זאגסט אביסל שווער די גמרא ביסט אזוי דן אין דעם אזוי וואס כאילו אזוי, אבער קען זיין מ'דן אין די סטעטשו, די גמרא לטעמיך כפיסין אורכא מנלן, ווי ווייסטו אז כפיסין איז האלבע לבנים, אפשר פארקערט, אפשר די גמרא גייט פארקערט, אז אפשר אפשר איז פארקערט, אפשר וויאזוי ווייסטו דאס, וויאזוי ווייסטו דאס, יא, באלד וועט מען זען די גמרא זאגט אפשר פארקערט, אפשר איז אפשר איז כפיסין אזוי ווי גזית און גבול, יא, יעצט זאל מען זאגן אז וואס אז גזית איז אזוי ווי. כפיסין, יא, אפשר איז פארקערט, מוז שוין זאגן, אלא מוז זיין גמרא גמירי לן. גבול נמי, אבני דלא משפע גמרא גמירי לן, יא. יעצט פארשטייט זיך אז גמרא גמירי לן אסאך פלעצער אין ש"ס מיינט הלכה למשה מסיני. איז דא אזעלכע האב איך געזען געוויסע אחרונים פארשטייען אזוי פשט הלכה למשה מסיני. עס מאכט נאך מער שווער די קשיא, מ'דארף מ'דארף הלכה למשה מסיני אויף דעם, יא. אבער אפשר יא, זאג איך אפשר אין די סטעטשוט דארף מען הלכה למשה מסיני, אבער אמת'דיג מיינט עס נישט פשט. און אויף דעם איז דא קומט אריין רבינו ברוך מארץ היוון וואס ער זאגט פשט, ער זאגט זאגט דא דא זאגט ער פירוש. זה מקובל מפי חכמים, גמרא מיינט עס איז אים אנגענומען מפי בעלי המשנה מפי בעלי הלשון, וואס וואס עס קען מענטשן וואס ווייסן וואס די ווערטער מיינען, דאס מיינט גמרא גמירי לן, אקעי, זאגט די גמרא, יעצט די גמרא גייט די זעלבע זאך פארקערט, איכא דאמרי אמר רב אחא בריה דרבא לרב אשי ממאי דהאי כפיסין אורכא נינהו והאי טפח יתירא לביני ערבי דילמא מאי כפיסין אבני דלא משפע. אפשר ניין, אפשר כפיסין איז בעצם לבנים וואס מ'האט נאכנישט אראפגענומען די בליטות, וואס דעמאלטס קומט צו א טפח אזוי ווי גבול און גזית, והאי טפח יתירא למראשא דקרנתא כדאמרינן גבול אבני דלא משפע וגזית אבני דמשפע והאי טפח יתירא למראשא דקרנתא, אמר ליה לטעמיך גבול אבני דלא משפע מנלן אלא גמרא גמירי לן, הכא נמי גמרא גמירי לן. אמר אביי האט אביי געזאגט שמע מינה, מ'קען לערנען פון די משנה אז וואס? אז פון דעם וואס די דיקקייט פון די דיקקייט פון די וואנט פון כפיסין איז פיר טפחים, די פשט איז ווייל ס'איז דא א טפח, און מ'האט געשמועסט אז מ'נעמט צוויי האלבע לבנים, האסטו איינס און א האלב, איינס און א האלב, בעצם איז עס דריי, איינס און א האלב, איינס און א האלב, נאך האסטו איין טפח אינמיטן וואס וואס איז מחבר, זעט מען אז די שמע מינה ביני ערבי, די טיט וואס מ'לייגט צווישן צוויי האלבע ציגל, דארף זיין א טפח, יא, און נפקא מינה וואס איז זיין, וואס זאל די נפקא מינה זיין, זאגט די נימוקי יוסף, אז איינער איז זיך מקבל צו בויען פאר זיין חבר א כותל פון כפיסין, דארף ער לייגן א טיט אין די עובי הטפח צווישן די צוויי חצאין. זאגט די גמרא אבער הני מילי דווקא בטיני, אז לויט די לשון האט אביי דווקא בטיני, מען לייגט טיט, אבער מען לייגט ריכתא, ריכתא מיינט מען לייגט אזעלכע ווי רופט מען עס אן? פעפלס, פעפלס, פעבלס, פעבלס, מען לייגט פעבלס, וואס דעמאלס דארף, דעמאלס, דעמאלס, דעמאלס דארף מען מער ווי א טפח. דאס איז איין לשון, די אנדערע לשון איז ניין, איכא דאמרי הני מילי בריכתא, בטיני לא בעי כולי האי. קיצור, אין בית מדרש, זיי זענען זיכער נישט געווען, אביי האט זיכער נישט פארשטאנען צו בנין, אביי האט פארשטאנען צו רפואה האט ער פארשטאנען, אביי האט איין זאך געוואוסט, פון דעם וואס איז משמע עפעס אין די משנה, דווקא מ'כאפט אין טיני איז משמע אז פעבלס איז אנדערש, אדער ווייל דארטן פעלט נישט אויס קיין טפח, אדער ווייל דארטן פעלט אויס א טפח, יא דאס איז בעצם וואס די גמרא זאגט דא, יא אקעי, זאגט די גמרא, דרך אגב, און ס'איז דא וואס זאגן דרוש אויף די חלק פון די גמרא אויך, באט. נאר געבליבן אנקלער נאך אלע מעשות. יא, גוט, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אזוי. די משנה איז געשטאנען, די משנה האט געזען אז וואס איז געווען די דיקקייט פון די וואנט, יא, די משנה האט געזען וואס איז געווען די דיקקייט פון די וואנט, און די דיקקייט פון די וואנט איז געווען באבני גזית, אויף וואס? אז אבני גזית, ווי דיק איז געווען אבני גזית האבן געזען? פינף טפחים, יא, פינף טפחים איז די דיק פון אבני גזית, ווי גרויס איז די הייעך? פיר אמות, ווייל דאס שטייט אין די נעקסטע משנה אז פיר אמות איז מונע די היזק ראיה, יא? איז אויף דעם זאגט די גמרא קומט אויס למימרא קומט אזוי אז דבגזית כל ארבע אמות גובה אז יעדע זאך ביי די סארט מין מאטעריאל פון גזית, יא די מין שטיין, איז ווען ס'איז הויך פיר אמות, אי הוה פיטיה חמשא, אויב די דיקעקייט איז פינף טפחים, קאי דעמאלט שטייט עס, ואי לא לא קאי, ווייל ווייסט מען, מ'קען נישט מאכן סתם א זאך זייער דין הויך, ס'וועט אראפפאלן, יא? סאו ווי דיק דארף עס זיין? איז עס פיר אמות זאגט די גמרא, יא, דארף זיין, יעצט איז מען דן אין דינים פון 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 ארקיטעקט, יא, וויאזוי מ'בויט, יא, אדריכלות, יא, אינדזשענירינג, יא, סאו אויב די פשט איז אז דו האסט, שוין זיי שוין מדייק ווי זעהסטו עס, אפשר די משנה פנימי מקרא, שוין זיי מסביר ווי מ'האט עס געזעהן, ווייל דאס איז די סיבה פארוואס ס'איז דא אזא שיעור, אבער קיצור, אבער די פוינט איז, אז אז צו א הויכקייט פון פיר אמות דארפסטו האבן א דיקקייט פון פינף טפחים זאל זיך האלטן. פרעגט די גמרא ווי קען עס זיין אזא זאך? דא ואי לא לא קאי. פרעגט די גמרא איז דאך שווער הא אמה טרקסין, יא? אמה טרקסין ווייסט מען איז געווען די וואנט וואס אונז ווייסט מען אז אז אונז ווייסט מען אז ס'איז דא א חילוק פון בית מקדש ראשון און בית מקדש שני, און ס'איז דא די וואנט וואס איז צווישן צווישן די היכל און די קודש הקדשים, יא? און און די און די און די. אין די משכן איז געווען די פרוכת, און אין די בית המקדש הראשון איז געווען די וואנט, איז געווען איז געווען איין וואנט, ס'הייסט די אמה טרקסין, די אמה טרקסין הייסט עס, און אין די צווייטע בית המקדש איז געווען צוויי, איז געווען איז געווען צוויי פרוכת'ן, צוויי פירהענגען, יא, באלד זען, באלד רעדן אביסל מער וועגן דעם די נושא. על כל פנים, וואס איך האלט האט אויך שייכות צו די סוגיא די נקודה, נישט במקרה אריינקומען בית המקדש דא, אבער על כל פנים די פוינט איז אזוי, אמה טרקסין, יא, איז דהוה גבוה תלתין אמתא, ס'איז געווען הויעך דרייסיג אמה. ולא הוה פיטיה אלא שית פישחי, און די דיקקייט איז נישט געווען מער ווי זעקס טפחים, יא ווייל עס איז דאך א אמה, יא אמה מיינט זעקס טפחים, יא, איז ווי קען זיין די אמה וואס איז געווען אין בית המקדש הראשון צווישן היכל און קודש הקדשים, איז געווען געבויט פון גזית, אזוי שטייט אין פסוק אין מלכים, און ס'איז געווען הויעך דרייסיג אמה, איז נאר, און אפילו הכי וקמה איז געשטאנען, לויט די חשבון וואלט געדארפט אויסקומען אז א וואנט וואס איז הויעך דרייסיג אמה דארף זיין לכל הפחות דיק זיבן און דרייסיג און א האלבע טפחים, אזוי דארף אויסקומען לויט די חשבון, יא, ענטפערט די גמרא, ענטפערט די גמרא. כיוון דאיכא טפח יתירא, ווייל ס'דא א איבריגע טפח איז שוין גענוג. טייטש אזוי, די גמרא זאגט אזוי, פינף, ווען דו האסט הויעך ד' אמות מוזטו האבן פינף טפחים, אבער דו האסט שוין זעקס קענסטו שוין זיין אפילו העכער, ס'איז נישט, יא, קענסט שוין זיין אפילו העכער, יא, ס'דארף נישט זיין פראפארשענעל, יא, איז די פוינט, יא, שוין, איז יעצט, דרך אגב, יעצט דערמאנט מיך פון א מעשה, כ'האב דערמאנט, כ'דארף דארף נאכקוקן, כ'האב נישט געהאט קיין צייט, לאמיר זען, א סעקונדע נאך, כ'האב געבעטן איינער זאל מיר עס טרעפן. לאמיר זען צו עס איז געטראפן, סעקונדע נאך. על כל פנים איז דא א מעשה, מען פארציילט א מעשה אז ר' אלעזר גארדאן, ר' אלעזר גארדאן, ר' אלעזר גארדאן איז געווען ראש ישיבה אין טעלזער ראש ישיבה יא, איז ער איז ער האט זיך געפארן קיין לאנדאן, נעבעך אוועק אין לאנדאן, און איבערגעגאנגען נאך געלט פאר די ישיבה, ער ליגט אין לאנדאן אבער ר' אלעזר גארדאן איז. אבי הישיבות, אבי הישיבות, דא ישיבות וואלאזשין און ישיבת טעלז, דאס איז די צוויי ישיבות וואס איז די אבי הישיבות, די אם הישיבות יא, און טעלז דארט איז דאך געווען רבי יוסף לייב בלאך און רבי שמעון שקאפ יא, דאס איז די ערשטע פלאץ וואס האט אנגעהויבן איז געווען אין טעלז, איז על כל פנים איז למעשה איז מען האט געבויט די טעלזער ישיבה, איז געווען זייער א שיינע בנין, כ'מיין ס'איז נאך דא היינט די בנין, כ'בין נישט זיכער, כ'דענק שוין נישט. אויב האבן שוין געמאכט עפעס א עלי' לרגל צו דעם, מ'האט געבויט די בנין, מ'האט געבויט די בנין פון טעלז, איז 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 דעמאלטס איז געווען א שאלה דווקא מיט די ווענט ווי דיק ס'זאל זיין, די הייעכקייט, און רבי אליעזר גארדאן איז געשטאנען דארט און געזאגט מ'זאל מאכן אזוי ווייל ווייל אזוי קוקט אויס פון די סוגיא, ס'קוקט אויס אויס ברייט פון אזוי, האט זיך ארום געטענה'ט, און יענער זאגט ס'גייט זיך נישט האלטן. ניין בשום אופן נישט, מ'זאל מאכן וואס שטייט אין די גמרא געענדיגט. א געוויסע וועג איז א געוויסע, מ'לאכט דערפון, אבער א געוויסע וועג קענסטו לאכן פון עצם גמרא, ווען די גמרא איז דן אויף דעם, באט דאס איז שוין פריער געשמועסט, אבער איך זאג דיר די מעשה, א שיינע מעשה. און למעשה האט מען געבויט אזוי ווי ער האט געוואלט, ווייל ער האט זיך גע'עקשנ'ט און ווער ס'האט די געלט און דאס, און ווייסט איך מיין און ער האט באצאלט אויף דעם, און למעשה איז צוזאמגעפאלן. און ווען ס'איז צוזאמגעפאלן האט ער געזאגט, אה, דאס איז וועגן תוס' קשיא. דאס איז א קשיא פון די סוגיא, די תוס' קשיא. קיצור, די תוס' קשיא, די צד האט זיך רעפרעזענטן די צד וואס איז צוזאמגעפאלן, יא. אבער דאס איז א גוטע מעשה, אין א געוויסע וועג האלט איך די מעשה איז א מעשה אויף די גמרא, יא. אבער דאס איז די מעשה אויף ר' אליעזר מטעלז. איך האב אויפגעזוכט די מעשה, נישט געטראפן יעצט, אבער דאס איז א פעימאס מעשה אויף די גמרא. על כל פנים, זאגט די גמרא, ער האט אזוי געלעבט אין די וועלט, אזוי ווי, און ער האט געזען ס'פאלט צאם, זאגט ער, אה, דאס איז וועגן די צד פון תוס', לויט תוס' קשיא דארף עס טאקע צאמפאלן, פון דעם איז עס צאמגעפאלן, שוין. ווייסט וואס מ'זאגט אמאל, מציאות איז אויך עפעס א ראיה, יא, ווייס איך מיין ס'איז נישט אזא שטארקע ראיה, אבער מציאות איז אויך עפעס א ראיה. אויף דעם זאגט די גמרא, אויף דעם זאגט די גמרא אז אמת איז פארקערט, ס'איז דא. ביי אים מציאות איז נישט געווען קיין שום ראיה, אויב ס'איז געשען מוז זיין אז תוס' איז כשר, וואס קענסט נישט זאגן ניין, אבוויעסלי ס'איז נישט אבני גזית און ס'איז נישט די זעלבע זאך, אבער אזוי טאקע? ממש אזוי, נו. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, מקדש שני מאי טעמא לא עביד אמה טרקסין, פארוואס אין מקדש שני, אבער אויב אזוי דו זאגסט אז וואס אז אויב ס'איז דיק זעקס דארף עס נישט זיין פראפארשענלי, יא? ס'טאר נישט זיין דיק פינף, איז אויב אזוי מקדש שני, יא? דעטס אזוי, אין מקדש שני ווייסט מען דאך איז געווען איז געווען האט מען געמאכט צוויי פרוכת'ן, איינס די צד המזרחי און צד און איינער די צד הפנים, יעצט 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 למעשה אין מקדש שני אין מקדש שני איז איז געווען נאכאמאל ווי גרויס איז געווען מקדש שני נאכאמאל א לעגענע מקדש שני איז געווען הויעך וויפיל? זאגט רש"י. ווי גרויס איז געווען מקדש שני? רגע נאר. ניין, דרייסיג געווען מקדש ראשון, מיין פערציג איז געווען. ניין, מאה אמות, מאה אמות, וואס מאה אמות, וואס? יא, איינס איינס קומט נאר. סאו פרעגט די גמרא א קשיא, אויב דו קומסט מיט א חשבון אז וואס אז איינמאל ס'איז זעקס קען זיך עס האלטן, ביז יעצט האב איך פארשטאנען פארוואס מקדש שני האט נישט געמאכט די וואנט, ווייל ס'איז געווען הויך מאה אמות, יא? אבער יעצט אז דו זאגסט אז ס'קען זיך יא האלטן, פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא א קשיא, אויב אזוי. מקדש שני מאי טעמא לא עביד אמה טרקסין, ענטפערט די גמרא כי קאי בתלתין קאי, אך טפי לא קאי, כ'זאג אז ס'איז גענוג, איי אויב אזוי קענסט דאך מאכן דיקער, אויף דעם זאגט שוין רש"י הכל בכתב, עס איז דא א הכל בכתב איז דא א שיעור אז מ'קען נישט טוישן די זאך, איי די הייכקייט קען מען יא ווייל גדול יהיה הבית עס זאל זיין העכער יא, על כל פנים מיט די דיקעקייט קען מען נישט טוישן די זאך, פרעגט די גמרא מנלן דהוה גבוה טפי, ווי ווייסט מען אז ס'איז געווען העכער מקדש ראשון מקדש שני מקדש ראשון? ס'שטייט אין פסוק גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון, רב ושמואל אמרו רבי יוחנן בן אלעזר חד אמר בבנין מיינט עס אין די הויכקייט, און חד אמר איינער זאגט וואס מיינט בשנים. דרך אגב דאס איז א רעדיקל פסוק אויב מען איז מפרש ס'גייט ארויף אויף בית שני, קודם כל ווייסט מען דאך די קשיא וואס די נוצרים פרעגן און טענה'ן אויף די אידן, נו דאס הייסט א אחרון, יא? דא די תשובת הרשב"א אחרון מיינט נישט אייביג די לעצטע, אחרון מיינט נישט מיינט די לעצטע, ס'קען זיין ס'קען זיין די צווייטע, ס'קען נישט מיינען די לעצטע, און ברענגט ראיות פון פסוקים, יעצט נישט אריינגיין אין די ויכוח, אבער עס איז רעדיקל אויב מ'לייגט ארויף אויף בית שני, פארוואס? ווייל אונז ווייסן מצד אחד די מסורה פון חז"ל אז אין בית שני האט געפעלט האט געפעלט חמשה דברים וואס איז נישט געווען אין בית ראשון, עד כדי כך די אברבנאל זאגט א לשון אין אין יהושע אדער אין שמואל דענק שוין נישט אז די בית שני איז בעצם געווען א גרויסע בית מדרש יא, ס'איז נישט געווען די נישט געווען די זאך יא. אבער מצד שני איז דא אין די גמרא דא, און דאס איז די המשך פון די סוגיא שפעטער ביי הורדוס מי שלא ראה בנין זה, אין א געוויסע וועג איז דא א שיינקייט אין בית שני איבער בית ראשון יא, איך קען עס זאגן אין א געוויסע סארט נקודה היסטאריקלי אזוי געווען אז די בית ראשון יא איז געווען מער מצד די פאלק פון כלל ישראל יא איז געווען זייער אינטימעט אין כלל ישראל ס'איז נישט געווען די וואס די גוים זענען געקומען אין בית שני זעט מען איז געווען א מורא'דיגע זאך די גאנצע וועלט איז געווען זייער אור איז אין א געוויסע מין וועג קענסטו זאגן אמאל ווען ס'איז אינטימעסי איז דא א געוויסע מין טיפקייט א געוויסע מין שיינקייט און דאס איז טאקע איין נקודה וואס מ'ברענגט ארויס מצד אחד דאס האט געפעלט אין בית שני אבער די נקודה אמאל דו ביסט מקרין דו פראדזשעקסט אור פאר די גאנצע וועלט און די נקודה איז בית שני יא געווען מער ווי די בית ראשון און טאקע נישט נישט אין די נקודה ס'איז געווען תקיפה נישט אין בית ראשון קיינער נישט געקומען אבער אין בית ראשון איז עס מער מער אזא זאך וואס אינעווענדיג פאר כלל ישראל מה שאין כן אין בית שני און וועגן דעם דאס איז טאקע די געדאנק אין בית שני איז דא א דגוש אויף די יופי פון די זאך די זאך פון די זאך די יופי וואס איז אזוי ווי די די פראדזשעקט אור פאר די גאנצע וועלט דרך אגב ס'איז נישט אומזיסט אז מ'גייט אריינגיין אין די סוגיות פון הורדוס דאס איז א מארגנדיגע סוגיות בעצם אבער אריינצוגיין מי שלא ראה בנין זה, ווארט, מ'רעדט פון ראיה, מ'רעדט פון זעהן, זעהן, היזק ראיה, ראיה, ס'איז אויך א חלק פון די פתיחה צו כאפן, עפעס וויל מען דא עסאוסיעטן מיט די מושגים. על כל פנים, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ואיתא להא ואיתא להא, ביידע זענען אמת, ביידע זענען ריכטיג, סיי מיט די יארן, דאס ווייסט מען דאך אז די בית המקדש ראשון איז געשטאנען וויפיל יאר, 410, און וויפיל איז געשטאנען בית המקדש שני, וויפיל? 24, סאו צען יאר מער. סאו די גמרא צוויי פשטים, אדער מיינט גדול מיינט אין זמן, אדער גדול מיינט אין די הייכקייט, און די גמרא זאגט איתא להא ואיתא להא, ביידע זענען ריכטיג, ביידע זענען ריכטיג, יא. זאגט די גמרא, ונעביד לן תלתין אמה בנין האידנא בפרוכת, נאך אלץ, פארוואס זאל מען נישט גיין מאכן די זעלבע זאך ווי די ערשטע בית המקדש, מיר מאכן כאטש 30 אין אמה טרקסין, און די איבריגע זאל מאכן פרוכת, זאגט די גמרא, כי קא תלאי תלתין אמה נמי אגב תקרה מזיבא וקאי. די חלק פון דעם וואס ס'האלט זיך די תלתין אמה אפילו ס'איז נישט אזוי דיק איז די חלק ווייל ס'דא א תקרה מזיבא, נישטא קיין תקרה מזיבא האלט זיך עס נישט, ולא תקרה מזיבא לאו וקאי. זאגט די גמרא בסדר, אבער ליעביד מה דאשרי בבנין וליעביד האידך פרוכת, מיר זעט עפעס אויס אז די אמה טרקסין איז א געוויסע סימבאליזאציע וואס מ'וויל נישט אזוי שנעל מוותר זיין אויף דעם. טייטש אז למעשה וואס אונז טוהן מיר יעצט מאכט מען צוויי פרוכת'ן, אין א געוויסע וועג זענען מיר מוותר אויף די זאך, זעסט אין די גמרא, גמרא עקשנ'ט זיך אזוי שטארק, זאל מען כאטש מאכן וואס מ'קען מען מאכן, גמרא בלייבט אז מ'קען נישט, יא אבער די פוינט איז אז די גמרא. פון דעם זעהט די גמרא וויל אזוי שטארק מאכן אמה טרקסין, מען קען דאך נישט מאכן עניוועי די זעלבע, וואס ווילסטו אזוי שטארק? די אלע זאכן זענען סימבאלישע זאכן, באלד וועט מען אביסל מער ארום רעדן אביסל אין די סימבאל וואס די פרוכת ווייזט, יא וואס די תפקיד פון די פרוכת אין בית המקדש איז, אבער די פוינט איז וויבאלד די זאכן זענען סימבאלישע זאכן וואס סיי סימבאל דארט און סיי סימבאל פאר אונז אין די סוגיא, ווי אזוי מ'האט געשמועסט וואס די נושא פון די סוגיא איז אן אריינגיין וואס דאס מיינט דא ביי אונז, אין דעם איז זייער וויכטיג די נקודה, איך וויל נישט מוותר זיין אזוי שנעל אויף דעם, נעמען פון די גמרא ניין אז. אמר אביי גמירי צמים בקיבול, אי כולו בבנין אי כולו בפרוכת, אי כולו בבנין במקדש אי כולו בפרוכת במשכן, יעצט האבן מיר דאך צוויי מאדעלן, אין בית המקדש איז געווען א וואנט, און אין משכן איז געווען א פרוכת, איז אדער איז אינגאנצן פרוכת, אדער אינגאנצן, קיצור ס'איז דא צוויי זאכן וואס די פרוכת קען קען סימבאליזירן, ס'קען סימבאליזירן משכן, ס'קען סימבאליזירן שכינה, מקדש, ממילא אדער אדער, אין א געוויסע וועג אין בית שני איז געווען צוריק. די משכן, דאס איז אינטערעסאנט, דאס איז אין בית שני איז צוריק די משכן, ס'איז אנדערש ווי די בית ראשון, אין געוויסע וועג ווייל די בית שני איז פראוויזאריש, איז גלות'דיג, ס'איז משכן, בית שני איז די אור פון משכן, בית שני איז נישט די אור פון מקדש, מקדש, די צווייטע בית המקדש גייט זיין בעצם די דריטע בית המקדש, דאס איז זיין מקדש, יא דאס איז בעצם די געדאנק דא דא אין די סוגיא. על כל פנים זאגט די גמרא, איבעיא להו האבן בני הישיבה געפרעגט א שאלה, שטייט אין די משנה אבות אז די כותל פון גבול איז זעקס טפחים, די כותל פון גדול איז פינף טפחים, יא, שאלה איז געווען, צו די דיקקייט זייער איז הן וסידן, צו די שטיינער אליין צוזאמען מיט די סיד, די די ווי זאגט מען סיד אין אידיש? די די קאלעך די וואס? וואס? די פלעסטער אזוי ווי יא? וואס? אידיש האב איך געפרעגט נישט אין ענגליש. וואס? די ליים? נישט ניין די ליים איז טיט. נישט מער צו. קודם איבעיא להו הן וסידן או דילמא הן בלא סידן. די שירים זענען אריינגערעכנט שוין די סיד אדער ס'איז אן די סיד? אמר רב נחמן מסתברא הן וסידן. אי קא סלקא דעתך הן בלא סידן ליתנהו לשיעוריה. וואס שטייט נישט די שיעור בפירוש אין די משנה? אלא שמע מינה הן וסידן. זאגט ניין לעולם אימא לך הן בלא סידן. וכיוון דלא הוי טפח, ווייל די דיקקייט איז נישט קיין טפח, ס'איז ווייניגער ווי א טפח, די סיד לא תנן לערנט מען עס נישט. פרעגט די גמרא והתנא בלבנה זה נותן טפח ומחצה זה נותן טפח ומחצה, זעט מען מ'רעכנט יא אויס די זאך ס'איז פחות מטפח, גמרא התם חזי לאיסתרופי, אז צוזאמען האסטו דא א האלבע טפח האלבע האסטו דא דריי, יא, זאגט די גמרא תא שמע קורה שאמרו לגבי שיתופי מבואות, אז מ'דארף מאכן א קורה ביי די מבוי, אז דאס איז די תקנות חזל אז ווען דו האסט א מבוי גייט עס זיין מותר צו לטלטל בשבת דארפסטו לייגן וויאזוי? ליים? יא אקעי. על כל פנים, די קורה שאמרו דארף זיין רחבה גענוג ברייט לקבל אריח צו קענען האלטן א אריח, והאריח איז חצי לבנה שלושה טפחים זעט מען אז די דיקקייט פון די לבנה אליינס איז דריי טפחים, און אויב אזוי איז זעט מען אז די תנא האט געלערנט די שיעור פון די כותל אן די סיד, זאגט מען ס'נישט קיין ראיה התם דארט רעדט מען בררבתא גרויסע לבנים וואס דעקט די גרויסע לבנים טאקע די שיעור פון דריי טפחים אן די סיד, אבער די משנה קען זיין מ'רעדט געהעריגע לבנים וואס קען זיין מיט די סיד, דייקא נמי וואס שטייט דארט לבנה של שלושה טפחים משמע מ'רעדט א געוויסע סארט מין לבנה, מכלל דאיכא סיד איז דא אנדערע לבנה, שמע מינה, בקיצור די גמרא איז נישט פושט די שאלה. אגב די גמרא דערמאנט די כבוד אין בית המקדש השני און די גרויסקייט, גייט די גמרא יעצט דן און די גמרא גייט אריבערקומען צו די סוגיא פון הורדוס, איז וויבאלד גייט אנקומען די סוגיא פון הורדוס און דארט גייט מען פרעגן א קשיא פון אונזער סוגיא הייבט מען קודם אן מיט אונזער סוגיא פון הלכות בית הכנסת, דאס איז אויבן אויף, אבער טיפקייט אויב מען גייט מיט די פתיחה'דיגע מהלך, וואס איך האב נישט קיין צייט יעצט אריינצוגיין, אבער טיפקייט גייט עס אריין וואס א בית הכנסת איז, וואס א בית הכנסת איז, איז א בית הכנסת בעצם א פלאץ פון די כח הציבור, פון די פרט צוזאמען מיט די כלל, עס האט ממש א שייכות צו די נושאים פון די סוגיא וואס איז דא דן צו זיין. מען זאגט די הייליגע גמרא אזוי, אמר רב חיסדא, רב חיסדא האט געזאגט, לא ליסתור איניש בי כנישתא, א מענטש זאל נישט צעווארפן קיין בית מדרש, יא, א מענטש זאל נישט צעווארפן א בית מדרש, א מענטש אפילו ער וויל בויען יעצט א אנדערע בית מדרש אויפן פלאץ, איז טאר מען נישט גיין צעווארפן א בית מדרש, עד דבני בי כנישתא אחריתי, ביז מען בויט קודם די נייע בית מדרש. דאס איז געווען א הלכה וואס רב חיסדא האט געזאגט אז מען קען נישט צעווארפן קיין בית מדרש ווילאנג מען בויט נישט א נייע בית מדרש. דעם זאגט די גמרא, איכא דאמרי. אז דא צוויי צדדים פון דעם, און די צוויי צדדים זייער אינטערעסאנט אין די גמרא, די גמרא בעצם גייט נישט אריין די פראבלעם מיט די עצם זאך צו ווארפן א בית מדרש, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט די עצם זאך צו ווארפן א בית מדרש, און ס'איז אביסל אינטערעסאנט, ווייל עס ווייסט מען בית מקדש, בית מדרש האט א געוויסע בחינה אפילו קדושת בית המקדש אפילו, און ס'איז דא א פראבלעם פון ונתצתם, ונתצתם מזבחותם, דאס איז די גמרות אין מגילה, אבער די ונתתם קבר השם אלקיכם, איז טאקע די מרדכי זאגט ווען ס'איז סותר על מנת לבנות הייסט נישט קיין סתירה. אזוי ווי אין הלכות שבת דא אויך, און ממילא דא איז נישט דא די נידון פון עצם צוברעכן די בית מדרש, ווייל דא די פלאן איז דאך ווירקליך איך וויל דאך יעצט בויען א שענערע בית מדרש יא, סאו די עצם פראבלעם פון בעצם סותר זיין די בית מדרש איז דא נישט די פראבלעם, נישט דאס אין דעם איז נישט עוסק די סוגיא דא, די סוגיא איז בעוסק דא א אנדערע שאלה, א אנדערע א זייטיגע פראבלעם, די גמרא לא ליסתור איניש בי כנישתא עד דבני בי כנישתא אחריתי, נישט ווייל ס'דא בעצם א פראבלעם צוברעכן די בית מדרש, וואס דען כ'האב מורא אז כ'האב אנדערע חששות אז איך לאז נישט גיין בויען צוברעכן די אלטע בית מדרש ווילאנג מ'האט נאך נישט געבויט די נייע. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן תאוות און פשיעותא, כ'האב מורא אז וואס? ס'וועט זיך געשען א נעגליזשענסי, רש"י זאגט געשען א אונס, אביסל שווער ס'איז א סתירה, דא איז פשיעה דא איז אונס, יא? אקעי, קודם כל, די זעלבע לשון זאגט רש"י אויך ביי כפתה זקוק לה כפתה לא זקוק לה, דילמא פשע ואנס איז דא א אונס, דא ברענגט שוין דער רש"ש דארט א ראיה אז ווען מ'זאגט. פשיעה מיינט נישט זאגן פשיעה נישט אונס. פשיעה מיינט פשיעה, די ווארט פשיעה מיינט נישט זאגן פשיעה אז ס'געשעט במזיד. פשיעה מיינט ס'וועט געשען, וואס? אז ס'איז נישטא קיין שיעור איז א פשיעה. אזא סארט מין זאך, יא. קוק אריין אין רש"ש דארט. אבער אבער די פוינט איז אז אז די פשט די חשש האט מורא אז די פשט איז דו קענסט נישט צוברעכן ווייל האסט נישט קיין נייע ווייל איך האב מורא וואס קען געשען צום סוף איז אז ס'גייט נישט זיין קיין שיעור. דאס איז די פראבלעם. צום סוף גייט געשען געשען אלע סיבות פארוואס אבער צום סוף וועט נישט זיין קיין שול. ממילא ווילאנג דו האסט נישט געבויט די נייע שול קען מען נישט גיין צוברעכן די אלטע שול. ואיכא דאמרי דא וואס זאגן משום צליה. ניין, מ'דארף דאך האבן א פלאץ ווי צו דאווענען אינצווישן. מ'דארף דאך האבן א פלאץ ווי צו דאווענען אינצווישן. און ממילא וועגן דעם קענסטו נישט גיין מהרס זיין די נייע בנין ווילאנג דו האסט נישט געבויט די נייע בנין. דו קענסט נישט גיין מהרס זיין די אלטע בנין ווילאנג דו האסט נישט געבויט די נייע בנין. גמרא מאי בינייהו, וואס איז די נפקא מינה? איכא בינייהו דאיכא בי כנישתא אחריתי לצלויי. אויב דו האסט א אנדערע בית מדרש צו דאווענען ביז דערווייל, ממילא האסטו א אנדערע פלאץ צו דאווענען, איז לויט די צווייטע טעם וואס די גאנצע פראבלעם וואס מ'קען נישט ווארפן בית מדרש איז ווייל כ'האב נישט וואו צו דאווענען, יעצט האב איך וואו צו דאווענען, לויט די ערשטע טעם איז די פשט אז חסרון איז אלס פשיעותא, איז דא ווייטער דא די חשש אלס פשיעותא. זאגט די גמרא מרימר ומר זוטרא האבן סטרו בני בי קייטא בסתיו ובני בסתיו בי קייטא. רש"י מסביר אז אז זיי האבן געהאט, זאגט דארט שוין רש"י אזוי, בית הכנסת היה להם לימות החורף, זיי האבן געהאט א בית הכנסת פאר די ווינטער, וואס איז געווען נמוך בכתלים, אמאל איז נישט געווען די עירקאנדישאן מיט הייצונג, איז עס געווען נמוך בכתלים, ס'איז געווען מער נידריג די ווענט, און ס'איז געווען ווייניגער פענסטערס, ווייל אין די ווינטער וויל מען ווי ווייניגער אריינברענגען פון דרויסן, און אין די זומער איז פארקערט, די זומער וויל מען האבן אסאך חלונות, מ'דארף וויל האבן פענסטערס מיט זאכן, ווייל ס'זאל אריינברענגען יא, ס'זאל מער מער אריינברענגען די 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 לופט יא, איז ממילא זיי האבן געהאט א א בית, אין די ווינטער האבן זיי צובראכן די זומערדיגע, און די זומער האבן זיי צובראכן די ווינטערדיגע, ס'דא וואס זאגן ס'איז געווען די זעלבע בנין אליינס, ס'דא וואס זאגן ס'איז צוויי אנדערע, יא, און. און שוין זענען דן, איז לכאורה, לכאורה אויב מ'זאגט ס'איז צוויי, מיינט אז זיי גייען מיט דעם מהלך אז די פראבלעם איז משום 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 פשיעותא, יא דאס גייען די ראשונים אריין. על כל פנים, זאגט די גמרא, אמר רב הונא בר אשי, גבו זוזי ומחתו מאי, וואס די הלכה באופן, מ'האט שוין צוזאמגענומען די געלט, מ'האט שוין צוזאמגענומען די געלט צו בויען די נייע, מ'האט נאכנישט געבויט די נייע, מ'האט שוין צוזאמגענומען די געלט, פארשטייט זיך דא גייט מען נישט מיט די מהלך וואס גייט די צווייטע וועג, אז די פראבלעם איז משום צליה. ווייל דעמאלטס האט נישט צוטון מיט יא צוזאמגענומען נישט גענומען די שאלה איז ס'איז דא א בית דא א אנדערע בית מדרש צו דאווענען צו נישט אז דא א אנדערע בית מדרש איז גוט און נישט איז נישט אבער דא גייט מען מיט די מהלך וואס גייט אז וואס וואס גייט וואס גייט אלס משום פשיעותא קלערט מען ווי ווייט דארף איך חושש זיין משום פשיעותא אפילו מ'האט שוין קאלעקטעד די געלט פאר די נייע בית מדרש מ'האט שוין קאלעקטעד די געלט מ'האט שוין געשנארעט די געלט אמר ליה ניין ס'איז נאך אלס דא א פראבלעם ווייל כ'האב נאך אלס מורא ס'וועט נישט בויען די בית מדרש ווייל דילמא סרמי ליה פדיון שבויים דאס זאגט רש"י רש"י זאגט די חתם סופר דאס זאגט רש"י רש"י זאגט פריער משום פשיעותא זאגט רש"י ס'איז געשען א אונס מיינט זאגן ס'איז געשען א אונס אין פדיון שבויים, וועט מען מוזן אוועק, וועט מען מוזן אוועק געבן די געלט, וועט מען מוזן אוועק געבן די געלט. שאלה איז דווקא פדיון שבויים, אבער אנדערע צוועקן, אנדערע מצוות קען מען משנה זיין מצדקה לצדקה, נאר נידון ראשונים. על כל פנים, זאגט די גמרא, וואס טוט זיך שרגא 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 לבלא והדר הידרא ומחתא כשורא, מאי? וואס דא? מ'האט שוין אלץ אנגעגרייט, נישט נאר די געלט, מ'האט שוין געקויפט די ביעמס, אלעס איז שוין אנגעגרייט, נאכנישט געבויט, וואס דעמאלטס די הלכה? אמר ליה נאך אלץ, זימנין מסתלמי ליה פדיון שבויים מזבני ויהבי ליה. זאגט די גמרא אי הכי אפילו בנוי נמי. אויב אזוי דו גייסט מיט די זאך דארפסטו חושש זיין אז אפשר זיין פדיון שבויים, מילא לויט דעם נישט קענען גיין אפילו צוווארפן קיין בית מדרש, אפילו מ'האט שוין אויפגעבויט א נייע בית מדרש, מיינט זיך מ'האט שוין אנגעהויבן דאווענען, איינמאל מ'האט אנגעהויבן דאווענען קען מען שוין נישט אויסלייזן פאר פדיון שבויים, אבער אזוי זאגן די ראשונים, איז די גמרא'ס קשיא איז עד כדי כך? האסט נישט געזאגט דאס, האסט געזאגט, מ'האט פארשטאנען פריער, ווייל איינמאל מ'האט שוין געבויט די נייע בית מדרש און מ'האט נאך נישט אנגעהויבן דאווענען דארט, דעמאלטס קען מען שוין גיין צוווארפן די אנדערע בית מדרש, אמר ליה האט ער געזאגט ניין, דירתא דאיניש לא מזדבני, אז. אז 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 די דרך פון מענטשען נישט פארקויפן זייער דירה און כל שכן אויב אזוי פארקויפט מען אויך נישט די בית הכנסת איז איינמאל שוין געענדיגט געווארן צו בויען דעמאלטס קען מען שוין נישט נוצן פאר פדיון שבויים מילא באופן וואס די נייע בית המדרש איז שוין געבויט מעג מען גיין צוווארפן די אלטע בית מדרש ולא אמרן אלא דלא חזו ביתוהי די גאנצע זאך אז מען טאר נישט צוווארפן א בית מדרש אלס די חשש פון פריער געהאט פאר מען בויט די נייע בית מדרש איז נאר ווען מען זעט נישט עפעס געשפאלטענעס אבער חזו ביתוהי אויב מען זעט עפעס שפאלטענעס ס'איז ממש סכנות בעצם, און סטרו בני קען מען יא בויען, די גמרא שטעלט צו א מעשה, כי הא דרב אשי חזא ביתוהי בכנישתא דמתא מחסיא, רב אשי האט געזען א שפאלט אין די בית מדרש פון מתא מחסיא, איז סתרו האט ער עס צעווארפן, און ווי יעצט געשמועסט אז דעמאלטס מעג מען עס צעווארפן, אבער טאקע האט ער מורא געהאט אז מענטשן וועלן זיך פוילן, און מענטשן וועלן יעצט נישט גיין געבן געלט אין בית מדרש מ'וועט נישט בויען אזוי שנעל די בית מדרש, איז וואס האט ער געטון, און מ'האט אים זייער מכשיל געווען רב אשי, און מתא מחסיא איז געגאנגען עייליה פורייה להתם, מ'האט אריינגעברענגט זיין בעט, מחלוקת ראשונים צו אריינברענגען די בעט אין בית מדרש, די שאלה איז צו מען מעג אריינברענגען א בעט אין בית מדרש, דא זאגן לצורך מצוה מעג מען מעג מען, אדער מיינט מען צו אריינברענגען אין די פאליש דארט ווי מען מעג יא, על כל פנים איז עייליה מיטה להתם ולא אפקיה דאס איז היינטיגע צייטן וואס מאכן אזעלכע סטרייקס אז מען גייט שלאפן דארט ביז אויב דו קעירסט אויף יענעם מענטש וועסטו דיך וועלן ענדיגן וואס? און בעצם האט רב אשי געזאגט אז מען זאל זיין מכשיל מ'וועט נישט וועלן זיי שלאפן אזוי ווי אין א חורבה'דיגע פלאץ, האט ער געלייגט זיין בעט אזוי שנעל זאל אנקומען די געלט, די עולם האט געברענגט די געלט עד דמתקן אשבוחא, יא. און די גמרא די גאנצע די גאנצע זאך די גמרא ברענגט עס דא אריין, ברענגט די גמרא אריין, ווייל די גמרא וויל צוקומען וויאזוי בבא בן בוטא געבן א עצה פאר הורדוס ער זאל צוווארפן דעם בית המקדש און בויען א נייע בית המקדש, די גמרא וויל עס קאנעקטן צו אונזער צו די סוגיא, און דאס איז מיין מארגענדיגע סוגיא, מיינט שוין סוגיא פון הורדוס. פיין.